Hlekani Afrika-Dzonga, hlekani miyingiselo Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Mina ni khalanga Pet Mathebulani wa risimati wa jima xitlhango maxingirutano wa xichechana makulelo wa ndandatsi inongoroko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela ku haxela wona thwi kusuka studio 4 a Polokwane. Hi nge hi famba swin'we ku fikela eka hafu ku bele awara ya n'we nhlekani lowu miyingiseri wa Munghana, awara ya 2 nhlekani lowu miyingiseri wa Munghana Lonene FM. Hi la ku languta ka timhaka ta khabinete ya Gauteng na matitwelo ya wehe ka swo swoleswo, kambe hinkwaswo sweswo endzhaku ka loko hi hundzela eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Andlani no hindza hi 4. Hi salele hi 30 wa tisekende. Na hi 3 seconds ni nga swi endla. A ni kombela masipala wa Giyani wu teka trip loko ku nga ri namuntlha mundzuku, wu enhla hi le ntshaveni liya, a ni swi koti ku ve ri yini ya Man'ombe, wu ya i nga ri wu ya a plantini, wu ni byela ku mapatu lama mambirhi ma ehlaku laha ntshaveni hi wona na hi rini kha hi ri la hi wona. Inkomu. Mara masipala wa Giyani wu nghena njhani kona? Me ni tiva wona. Bye bye. Andlala mavonelo ya wena u chuchekile. Afrika wa vulavula. Munghana Lonene FM, makombandlela. Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makombandlela. Namuntlha hi tari hi lava ku bula na vahleri hi twa timhaka ta khabinete ya Gauteng, nako mi ri yini matitwelo ya n'we hi wahi ka mhaka yoyoleyo? Hi nga tsakela ku twa n'wangulo wa n'wina ka 0860002543. Va nghenile va MEC eGauteng, se xivutiso i ku n'we matitwelo ya n'we ka mhaka yaleyo hi yihi? Kambe ke ku na mhaka la leyi ni lavaka ku hi sungula hi yoho nhlekani lowu. Tolo ni kume hungu kusuka a Bushbuckridge, hala tindhawini ta Dumfries, va kombisa timhaka ta ku ri ku na xiphiqo xa ku timhaka ta vutleketli, u nga ti timovha tithekisi ti ta ti tele laha va Dumfries, ku sukusela loko ti suka le a Ximhungwe, hi ndlela yaliya se onge ti hetelela ti kavanyeta timhaka ta ku va vaaki va kuma swo famba, hi ndlela yaleyo. Se loko vaaki va kha va tsandzeka ku kuma swo famba, swi hetelela swi endla na mintlhontlho ya ku tolo ku ve na mhani loyi a nga hetelela a tswala kumbe a veleka a xitarateni. Khombo ra kona n'wana wa kona u vuya hundza misaveni. Se xivutiso i ku hi fika njhani ka mhaka leyi? Ku na van'wani va nge vo va swi tiva kahle, va ta hi pfuna ku hi hlamusela leswi va nga swi vona kumbe va nga swi twa, kambe ke xivutiso lexi ni le ku xi kongomiseni ka vamhani, ku sukusela sweswi ku fika laha ka hafu ku bele awara ya 12, ku ri hikokwalaho ka yini hi ri na xiphiqo xa ku va vamhani mi kha mi velekela lomu switarateni, a switichini, ku ve sweswi swilo swi antswe ngopfu, thekinoloji yi koho, a swi fani na khale loko ku velekiwa hina, laha a mi kuma ku loko ku velekiwa hina, a swi ri hava tithekinoloji letiwani, kambe a swi nga talangi leswo munhu ta velekela a xitarateni kumbe endleleni. Kambe xiphiqo ku nga va ku ri yini hi n'wina? A mi ti tivi miri ya n'wehe kumbe ma honisa, ku endleka yini? Mi ta tsundzuka Dumfries na hala tindhawu ta le kusuhi, tliliniki leyi nga languteriwa hi mahlengati hi leyi ya ha ku ri ku akiweni, khansela Gumede a ni tivi va fika kwihi yona yeleyo, kambe mhaka ye yeleyo va ka hina ku hi lava ku bula na vamhani ku sungula sweswi, hi sungula hi twanana ku hikokwalaho ka yini ka xidemokirasi kumbe ka nkarhi lowu hi nga ka woho wa thekinoloji ka ha ri na ku n'wansati u ta velekela apatwini, ku va ku tsandza yini? I ncini xi va ku mi va ku mi nga xi ku mi nga xi hlayelangi kahle? Kambe hi sunguleni hi twa lava, hi twa ku va ri yini. Nhlekani mani, nhlekani mani. Sorry buti, sorry, na a ni mi twi kahle, ko va ku sweswinyana ni le taxini, mara ni sure ku endzhaku ka 5 minutes ni ta ve se ni fikile. A hi swi tshikeni mhani, loko ku ri ka mi kumeka hi pfumeleni ku swi nge koteki, a hi tweneni va lava nga kwala handle. Leswi mhani a hi va lavela swoho kahle kahle a ku ri ku vala ku vulavula hi mhaka yaleya ya xiyimo lexi xi nga humelela. Loko ho yi kuma 5 minutes ya koho nkarhi wa koho, kumbexani hi ta vulavula na vona hi ndlela yaleyo, kambe loko swi nga koteki, hi ta va hi hundzile. Kambe mhaka nkulu yaleyo ni lava ku na n'we mi ni pfuna ku twisisa va mhani lama nga koho sweswiwani ku hikokwalaho ka yini hi ri na xiphiqo xa ku ka nkarhi lowu wa thekinoloji yo tani hi fanele ha vulavula hi timhaka ta ku n'wana u velekiwe a nikisana, u velekiwe a ri apatwini, hi loko ku endleke yini va ka yini? Na hala ku twa n'we va mhani ku kahle kahle a va mi byeli ku ndleka yini, vuxaka bya n'wena na vaongori lomu swibedhlele ku va ku ri byihi, hi ku. Kun'wana ha swi twa van'wana va kha va byeriwa na ku ha mina ni ta veleka hi wa vunharhu, mina ni ta veleka rini rini, hi ti 19, hi ti 20. Ku endleka yini? Hi fika njhani ka xiyimo xo xolexo? 0860002543. A ni ku ni lava ku twa vamhani ku nga n'we mhaka leyi humelelaka n'wina, kambe loko ni nga ni nga mi komi ni kutani ni to pfumela ku kumbexani swi nga va swo vula ku laha mi nga koho xiyimo xa n'we a xi a xi mi veki kahle ku mi nga kota ku va mi avela vutivi lebyi mi byi tivaka ke. 0860002543. Nakona ku Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. A hi ringeteni loko hi nga va na un'wana. Avuxeni. A ku na munhu la. A ni ku se ku nga va ku fike un'wana. Ni lava ku vulavula na vaxisati la, ni lava ku twa n'wehe ku kumbexani mi nga hi pfuna ku kuma xintshunxo lexi. A hi ta kota ku loko se hi ya lavalava ka rihanyo, hi va hi kha hi swi tiva ku va ka rihanyo a va fanele va hi pfuna hi ndlela yihi. Masivo 0860002543. A hi ringeteni lava hi twa nhlekani. Ahi maxi, minjhani? Hi pfukile, minjhani? Hi pfukile. He bot mata swi vanga yini? Vavasati nkarhi wun'wanyana ni hina leswi swa ku mi kuma ku loko mi kuma second born a swi fanangi na swa first born, maswona mi kuma ku loko ni ya ku kumeni ka n'wana for second born, leswiya ni nga swi vona ka first born a swi vonakangi, ivi loko se swi ya vonaka mi kuma ku i ti-last minutes, se n'wana i le handle, swi humelela hi ndlela yaleyo. Kambe loko mi kha mi ya ka ti health center, a va ha pfumeli mi ta tshama, va ku mi nga ta loko mi vona ku masiku ya tshunela, mi tshama kwale xibedhlele kumbe tliliniki, a health center, sweswo a swa ha endliwi? Leswiya swi ya hi ku loko mi kuma ku munhu i le i kume n'wana hi C section ro sungula, ni va ku bukela, va ku loko ku ri vhiki ra wena ra ku veleka, i ya exibedhlele for ku i ya tshamelela ku va ta ku endla operation yin'wanyana. Mara loko ku ri natural, i yimela ku lumiwa. Se loko i yimela ku lumiwa, a swi koteki ku i languta ku loko ni ri ndhawu leyi, loko ni lumiwa ni ta hatla ni fika xibedhlele, kumbe loko ku ri ku swi lava ku ni pfa ni tshunela, ni pfa ni tshunela? A vana a va fani, butet. Eish. A va fani. Mi kuma ku wo lumiwa kwala na kwala se i fikile, un'wana wa lumiwa maybe uma 14 hours. Sure. Se mi vona ungeti swi hi ta yi sivela njhani mhaka leyi? Ku fanele ku endleka yini? Hi ku swi fanele swi hela. Swi lava ku ti tiva, swi lava ku ti tiva loko u ri munhu, ku munhu wa njhani. Mi vula yini ku ti tiva? Swo lava ku ti tiva ku sweswi nkarhi se wu fikile. Ey, mara hambi wo swi tiva nkarhi wu fikile, ta ndla yini? I ti prepare for ku deliver. Ni mi twile, sis. Eh. 0860002543. Ni ta ri teka riqingho rero endzhaku ka loko ni ta va ni kandziyela. Nongonoko Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM, hi ri Banana leti nga emiehleketweni ya wena, hi twa Afrika wa vulavula. Hi ku hi ta hetelela hi kombetela van'wana hi tintiho, hi ku ha lava vo ka va nga endli kahle, hi yo mhaka xiyimo xi titani, lava van'wana vo ka va nga endli kahle, hi yo mhaka, kasi e-e a swi nga tani swona, ku na swivangelo. Se hi yo mhaka hi kha hi va nyika nkarhi wa ku va va hi byela vamhani la. A hi amukeleni un'wana muyingiseri loyi. Nhlekani. Enhlekani, minjhani? Hi pfukele, minjhani mani? Hi pfukeni, vulavula na Morini. Inkomu, sesi. Ni muongori kwala Pitori. Sesi Morini, ha n'wina kumbexani mi ta hi pfuna mani, hi byeleni. Okay, leswi mina ni nga hlangana na swona loko ni karhi ni tirha na bebulisa. So lexi ni nga hlangana na swona ko tala i ku vayimani va hina van'wani hi leswiya swa ku va tshame va nga khomiwi kahle lomu swibedhlele kumbe titliliniki. So va ti byela ku ri loko va ta ya etliliniki loko va ri kusuhani no kuma n'wana, ku va nga teki nkarhi va ri eswibedhlele kumbe etitliliniki ta hina. A swi koteki ku n'wina tanihi vaongori mi va fanisela ku wena i wa mama, vhiki leri i ra wena, kumbe vhiki leriya ra timani mani, hi nga sungula ku langutela ku va tshama va rhiye ngoma kumbe ku vamba ngoma? Lexi hi xi endlaku loko muyimani un'wana na un'wana loko a ta etliliniki siku ra ku sungula leri hi n'wi vonaka hi rona, hi. Hi va hi karhi hi khe hi a va byela hinkwavo ku siku leri i nga ta tikuma i rindzele n'wana ku ta va ku ri siku ra so, mara siku rero ku va ku nga ri a ri vuli ku hi mpela hi siku rero i ta bebula hi rona, mara ha ku fanyisela ku ku sukusela ka tin'hweti, loko tin'hweti to ze ti ku 37 weeks u ta tliliniki hi ku byela ku se u 37 weeks, u paka beke, beke yi tshama yi pakiwini hi ku siku rin'wana na rin'wana ku sukusela ka tin'hweti teto i nga tikuma i ri na n'wana. Ene i faneke veka mali ya yo khandziya ya ku ya a tliliniki loko nkarhi lowu wu tshinerile, ene ha va byela ku va ya a titliliniki tini leti ti beburisiwaka. Mara mi ta tlhe va vona va te kwala wa loyi i nga sungula na ye hansi i n'wi hlamusela i ku wehe i ya bebula kwini na kwini laha a ku beburiwi, va tlhe va ta ku kwalano va ta fola layeni nampundzu, mi kuma hi 5 o'clock laha titliliniki ta hina va fola hi ma 5 ya nampundzu, mi kuma munhu a ta fola layeni kona kwala tliliniki a kha a swi twa ku hi va dyondzisa ku na titlilasi loko hi va sungulisa xikalo nampundzu ha vulavula na vona hi karhi hi va dyondzisa ku leswi na leswi na leswi i ti-sign ta ku bebula, leswi na leswi i ti-sign ta ku bebula. Leri ku ta tlhe ku ta voho va lavaya hi nga va sayinisa hansi masiku lama loko va dyondzisa hi va sayinisa na buku. Ma swi vona ku hi va dyondzisile ku hi ndlela swo leswiwani swa mundzuku ku va tlhe va vuya va ku vo a va swi tivi ku va bebulela kwini, ene swa tsariwa na laha bukwini ya vona ya le xikalwini ku i ya bebula rini na ku i ya bebulela kwini. Va tlhe va ta fola botpet kona kwala tliliniki, ivi loko a ta fola kwala mi kuma ku i titliliniki leti ta ku a hi beburisi hi xiyimo xa njhani leswaku mi kuma ku hayi ku a hi swi koti ku beburisa, ha swi kota ku beburisa, mara problem i ku loko karhi ku loko mi karhi mi pfuna munhu wa mimana mi fake mi rindzela siku mi rindzela xin'wana na xin'wanyana leswaku delivery yi nga famba kahle kumbe swin'wana swi nga fambi kahle, n'wana mi kuma ku i need-a ku a tsutsumerisiwa theatre kumbe mhana kona ma swi twisisa. So that's why hi ku hi va vekela ku okay laha a ku beburiwi laha ka beburisiwa, ma swi vona se vanhu a va ene a va hlamusela se mara okay se Maureen ni lava ku hetisela ku na un'wana se la layinini, kambe ni na ku vutisa ku loko ku ve ma va hlamusela, loko mina hi ku languta ka mina ka ku hlayela ka mina ka vumbuyangwani ni vona onge ti tinhlayo leti ta ku vana va tswala ka tindhawu leti vana va tswariwa ka tindhawu leti ti nga hlayisekangiku a tibazini a timovheni a switicini ti le ku tlakukeni, ku ve miri ku na xikolo lexi swi vula ku a xi twiwi xikolo lexi. Hayi xikolo a xi twiwi, sweswo ni na vumbhoni, xikolo a xi twiwi, hayi xikolo a xi twiwi botpet, hayi xikolo a xi twiwi, xa hambani ku vulavula ntiyiso, hina ha dyondzisa haleni no ka ni nga tivi van'wani, hina ha dyondzisa, hayi a xi twiwi, a xi twiwi. Sesi Maureen, khensile hlayisekani ka. Okay, na khensa swinene, khense ngopfu ku va mi swi veke ka amoyeni swilo leswiwani, kumbexana a va ta a swi ta cinca. Inkomo sesi. eAfrika wa vulavula hi ndlesa sweswi ma yi vona mhaka kona 0860002543. A hi vulavuleni va ka hina, ta tlhela ka mhani lava va nga hini ka 5 minutes ku nga ri khale, kambe a hi amukeleni lava. Nhlekani. Nhlekani minjhani? Hi pfukile minjhani tate? Hi pfukile. A khensa. Okay, ni ndaba xikalavito. Hi mhaka ku swi mu humelerile kumbe hi mhaka ku mi muongori kumbe hi nga tingheni? Hi mhaka ku swi ni humelerile. Alright sis. Okay, mina ni swilo swa hambana, va nga mi byela swi nga vi swona. Mina hi 2011 na n'wana wa 2011 ni yini xibedhlele ni kha swi twa ku se ni twa ku vava ku ri Monday, loko ni fika va ndzi ku wa ri na 6 months u nge bebuli sweswi, ni ku ni twa ku vava va ku e-e a hi nkarhi wa wena, ni tlhelela kaya. Loko ni tlhelela kaya ni tlhe ni ya ni ya vuya hi Friday ni fika ni bebula, mara va ni byela ku i 6 months. So swilo leswiwani swi so a hi fani vanhu, va nga mi byela swi nga vi swona, va mi byela swi va swona. Se okay, va nga mi byela swi nga vi swona, a hi fani vanhu, ha pfumela. Se hi swi ringanisisa njhani ke ku nga vi na xihlangi xi ngo tswariwa ivi xi hlangana na xiyimo xa muxaka lowu, kun'wana xi va na khombo xi vhe xi hundza na le misaveni? Sweswo a swi olovi hi mhaka ku van'wani u lumeriwa kwala a bebulela kwala. Ni vula ku i nkarhi wo tanihi kwihi ku lumeriwa kwala na kwala? Van'wani va lumiwa 5 minutes, un'wana ivile a nga lumiwa, a swi twa ku a nga lumiwa, mutwa ko va just mi kuma ku. Kasi ku na leswiya swa mati swi helele kwihi? Kasi a ni a hi twa ku ve ri the waters will break, ni chava ku swi vula hi Xitsonga. Eh, so sweswo ma kuma ku ma breaka nkarhi wolowo, mi tlhe mi bebula nkarhi wolowo, tinyoka ta vanhu a ti fani. Ni vula ku breaka u tlhe u bebula nkarhi wolowo, like mongo sweswi kwala na kwala mi vhe mi tswala, mi veleka kwala. Vo 5 minutes mi kuma ku Oyi. va bebula. Tinyoka ta vanhu a ti fani, na vona vaongori swin'wana va swi vula, swin'wana swi i ntumbuluko. Mina ni nga vula sweswo cause mina ni vula ku ni byeriso sweswo ni ku ri u ta bebula wa sele hi 3 months, but side a ni kuma n'wana ku ri Monday. Mara swi vula ku i n'wana loko mi ka mi n'wi tswala mi ku tani a fike nkarhi wa yena wu nga si fika. A wu fikini. Njhani va te mi ta tswala after 3 months? A ku ri n'wana wo sungula a ni ri na, a ku ri n'wana wo sungula. Loko ni va byela ni ku okay, mina ni hlayelini, na swi tiva ku n'wana ni nga n'wi bebula hi n'hweti, ni ta n'wi bebula hi n'hweti leyi, va ku ri wena, hina hi vaongori, wena a wu swi tivi and u ri u n'wana wo sungula. Ni mi twi. So a ni boheka ku va twa, ni tlhelela kaya, hi fika tlhe hi sungula futhi ku luma, then tlhelela xibedhlele Friday a ni bebula n'wana, ni tlhelele ku ri Wednesday futhi, ni fika ni bebula n'wana hi Friday. So va hi byela swin'wana hi swona, swin'wana a hi swi nga ku i swa Xikwembu swin'wana. Ya, no, swa Xikwembu. So swi tika loko swi fika kwalano, tinyoka ta vanhu a ti fani. Ni mi tweli, sesi wa mina. Inkomu. Inkomu. 0860002543. Impela ene va koho vana lava tswariwaka nkarhi wa vo wu nga si fika hi ndlela yaleyo, swivangelo swo hambanahambana. Se xivutiso ko ta va ku ri ku yi siviwa njhani mhaka leyi? Swi vula ku ololoxiwa timhaka ta transport, ku ololoxiwa timhaka ta titliliniki, ma swi vo loko ku ve ku ntumbuluko wu ri tano, swi vula ku ko fana na mhaka ya le Mpumalanga, hi ta fanele hi tiva ku MMC wa transport ka masipala wa Bushbuckridge i mani, MEC wa timhaka ta vutleketli a Mpumalanga i mani, MEC wa timhaka ta rihanyo i mani, ivi hi kota ku twa ku va pfuna njhani ka swiyimo swa muxaka lowuwani. Kambe a hi tweneni mhani lava va 5 minutes va vuyini. Nhlekani mani. Aye, minjhani? Hi pfukile mani. Eh. Mi n'wina mi ri mi lava ku hi pfuna ku twisisa ku endleka yini, hi byeleni. N'wana loyi u ndlile la hi ma past 7 nampundzu, a ku i ya xitichini, a nga tikombi swi n'wi luma leswiya swa ku va busy. And then me a ni lo ti tshamela kaya, ni ya twa call, va ni fowunela va ku ku na munhu haleni a bebulaka. Kwihi? Va ku hale patwini, ku ri ma past 11 to 11. Hi ku loko ni ta fika la patwini a yi ku five past eleven. Ni fika ni kuma ku a ni swi nga swi vula njhani, a lo tshama a navala ta milenge, a phusha. Loko ni ringeta ku n'wi bonya hi nguva, a phusha n'wana luya. N'wana luya a nga rilanga, a nga makanga nchumu, u kumeka a lova. Ni byeleni buti Pat, munhu u hume la past 7 nampundzu, a ya tshama patwini, mathekisi a ma kona, a va pfumeli ku va khandziyisa vanhu, mara mathekisi renkini ma tele. Se a hi swi twisisa nkingha hi ta ku yini? WC hi le ku hluphekeni hi mathekisi, swi fana na wo mati, na wo mati ya hlupheka, na yini leswi va ri mathekisi ya hlupheka. Lexi nga xo a hi xi tivi yini nkingha kona. Loko u tshama u ku ya ri ya xitichini, wa tshamela taxi, u ta tshama 5 hours, u tshama kumbe u hetelela u nga fambanga. He vana. Eh, loko vabya. Se loko i va kambe loko mi ri Dumfries, mi xava kwihi? Mi ya Mkhuhlu, mi va mi kha mi ya Mkhuhlu? Ya Thulamahashe. A Thulamahashe. Eh, le kusuhani, i double A, not B. Oh ya. Taxi yi suka, ni nga kombisi ku fana sweswi, beseni leyi chikaka sweswi ya ku ya Ximungu, yi layicha Hokwe, WC A B, yi suka ya layicha Masipa, yi suka ya layicha ka Masuku, yi tsonda erendzo leswi vanhu lava nghenaka yini henhleni ka 16 passenger leyi nga laya. Lero ku hana bazi ndhawu leyi? A hi na bazi, a hi na bazi. Eva. Loko ma-taxi driver ma ku kuma u khandziye a taxi a venini, va ta lwisa wa vheni. O a ku loko kombela tilifiti, loko kombela tilifiti i nandzu? I nandzu ka vona. Ah, kona. I nandzu. Loko mi fanele mi khandziya a va ti va ta mi layicha, mara loko se mi kombela tilifiti, nandzu. Buti ni vulavula na namuntlha sweswi mina u hi vulavulanga. Ni humela kaya la nampundzu past 7. Mina khandziya na past 9. Mathekisi ma ta ma tele hi le B, WSB. Ma ta ya hala. Va fika ma tatiseka exitichini xa ka Ngwenya a B straight. N'we A mi le nkingheni. Hikokwalaho ka yini IA ku hava vanhu lava nga na mathekisi va vhe va sungula kwalaya ku rhenka kona? Nakona. Mara va ya va ya sungula ximungu. I mimiti yinharhu leyi nga la i mimiti yimbirhi leyi nga la Mara va ya va ya sungula ximungu vona. E-e, ma hambana hi swa ku ma tirhela kwihi. Ku na lama tirhelaka ya ka Ubisi, ku na lama tirhelaka ya ka Khosa, ma tirhela va hlayisa va hlukana va Akholo, and then la ya ka Cabele ma tirhela Davis na le Mkhuhlu. No, ni mi twini mani, ni mi twini. Se ka ku humelele yini? N'wana u lovile ivi n'wana luya loyi a nga n'wi tswala i kwihi yena? Hiko n'wana u lovile. Kambe va hetelele va tekiwa va ya xibedhlele kumbe swin'wana swo taniya? Loko hina va kuma movha va hi byela leswaku i ya xibedhlele. Swi vula ku n'wana loyi a tswala i na ye ntsongonyana, a hi munhu nkulukumba. U na vana vanharhu. Ni vula i na vana vanharhu. Lava hanyaka loyi a ri wa 4. No, ni mi twisisa cinco. Ni kombela ku pfuna. Merini mani? Ni kombela mi ndi humesa moyeni. Ah, okay. Ne mi humesini moyeni. Ncindani vete va kombela ku ta kwale. Ai, a hi tweni mahungu ku awara ya 1 time sekwini. Manchauka. Hi lewe nkarhi mingiselo Munghana Lone FM 36 timinete ntsena ku phela wona ya 12 inakona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela swifundza hinkwaswo se swi hetile loko swi ta ka timhaka ta ku vona ku swi ta fambisa hi vamani mi vatirhi va MEC va Gauteng xana hikokwalaho ka yini a swi hlwela na koho hikokwalaho ka yini xiyimo xi fikela hi ndlela yaleyo a hi yeneni ka muhleri wa tipolitiki lava nga ta hi pfuna ku twisisa mhaka leyi kantswa ivi hi ta twa na wena ku u hangula ku yini ka mhaka yaleyo hi le ka 0860002543 u nga tirhisa na mathevula dp@sabc.co.za. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. A va ti twa ku hi vona ku decision. Let's hope a va fana ximanga sweswi. A va swi tivi va ta dya masi kumbe va ta dya nyama. The option is there. The political party ti yimile, they are clear. They are clear. A va fana na ximanga ku va ta dya yini? I ximanga se ku va ta dya masi kumbe va ta dya nyama. Hinkwaswo le tafuleni swi tshamile. Hinkwaswo fresh futhi. Loko vaakatiko va South Africa loko va vhotile, hey, hi dilinyana arrogance leyi. Khensi swinene mkhosi. Ni mi twini vhoti ya khensa. Veri xi le ku tifileni ximanga a xi swi tivi ku xi ta kuma masi kumbe xi nga dya nyama. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM sweswi hi ri. La a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. Good enough Mashego va yime ku lunga ku lota hi pfuna ku twisisa mhaka leyi kantswa hi ndlela leyo loko mi fika la good enough mi kuma hi kha hi vulavula hi vaaki va le Dumfries Dumfries va nga na xiphiqo xa ku loko taxi yi fika hala Dumfries A yi va se yi tele yi tala le xitichini xa ka Ngwenya a Dumfries B ku nga ha sali nchumu loko yi suka Ximungwe yi ya a Thula Mahaxi. Se i swin'wana swa swiphiqo leswi va nge le ku hlangana na swona loko swi ta ka timhaka ta vutleketli lebyi hi nga ta byi sala ndzhaku. Hi tiva ku MMC wa timhaka ta transport aka masipala wa Bushbuckridge i mani, MMC wa timhaka ta transport eka masipala eka district i mani, naswoho MEC wa transport a Mpumalanga i mani. Hi nga se fika na le ka va premier hi ndlela yeleyo. Kambe sweswi hi leyi mhaka tatana Mashego rixili hi mamukeleli ka Munghana Lonene FM. Gauteng se yi na cabinet. Ya, rixile Rapet na vayingiseri va Munghana Lonene. A swi ri ku hlweleni, mi vona onge ta ku hlwela yini na ko hi fike njhani ka ku kuze ku va na va MEC va lava nga tivisiwa tona? Leswi ku hlwela a ku endliwa hi mhaka ku ri a ku fanele ku huma cabinet ya ku ri i ta swi kota ku khoma. Ku nga vi na timhaka ta ku ri ku va na ti-vote of no confidence kumbe ya ku ri ta swi kota na ku phasa budget. Loko se ku na budget yi fanele ku ri yi phasisiwa swi nga karhati ngopfu, hi ku ri nomboro leyi ya ANC na nomboro ya DA a yi ta va nyika 60%. Ta ku ta laveka tinomboro letitsongonyana ku ri va swi kota ku phasa budget loko va lava ku phasa budget. Mara sweswi leswi ndzi swi vonaka swi endleke kwala i mhaka ku ri tatana Lesufi na tatana Maile, kumbe ni nga vulavula ku ri vurhangeri va ANC le Gauteng, a va tikomi ku ri va rhandza ku vona Gauteng yi fambisiwa kahle. Ene leswi ndzi vulavulaka, a ni vulavuli ku ri ku fambisiwa kahle ku vulavula hi mhaka ya DA, ku vulavula hi mhaka ya ku ri ku laveka ntiyiso ka ku ri swilo yini leswi endlekaka le Gauteng, ku ri timhaka ta ku fana na vulafe Sidimeni, ta ku fana na le ta le Rahima Musa, ta ku fana na le Tembisa ti humelela le rivaleni. Leswi swa swi endleke sweswi i ku ri a va nga lavi ku nyika ti-portfolio ka Democratic Alliance leti a ti ta pfuna vaakatiko va Gauteng leswaku va tiva ku ri ku endleka yini hi timali ta vona le Gauteng. Hi swona leswi voneke va tata na mfumo wa vona, cabinet ya vona hi xihatla, va nga lavi ku teka nkarhi, hi ku ri va nga lavi ku faka ku ri ku ta khoma munhu wa DA ka health leswaku a ta swi kota ku humisa ku ri ku endleke yini i 1 billion ya le Tembisa, na ku ri ku dlayiwa ka Makelo wa ku ri a vulavurile wa whistleblower, na ku ri swilo yini le Rahima Musa, kuma ku ri vanhu va ku ri va vabya, kuma va etlelela hansi ka Mother and Child Hospital. So leswi va swi endleke i ku ri administration ya vu the seventh administration ya vukhome va yi tirhela, va yi endlele ku ri va lava ku protecta leswi swi endleke swa ku biha kumbe madzolonga a ku ri a endliwe hi administration ya vutsevu. Hi leswi va swi endleke sweswi, ku ri leswi va endlele ku ri va lava ku protecta madzolonga a administration ya vutsevu, i ku ri munhu loyi a ta nghena ka housing a ta lava ku tiva ku ri kambe a ku na mali hi 2001 va ku na Alexander Renewal Project, va fake a yi ri 1.3 billion budget ya koho ku ri yi lava yi tirhisiwa ka 7 ya malembe, a yi endlekanga. Alexandra sweswi a ku na munhu loyi a swi kotaka ku tshama kahle. Hi 2023 swi vonile le Tembisa Hospital, na sweswi munhu loyi a ku ri a ri implicated u lovile. Mara ku na ti-official to tala ngopfu le ka health sweswi ta ku ri loko ku khome ANC ti ta etlela kahle, ti tiva leswi ti ta etlela hi ku rhula, va tiva ku ri a ku na nchumu leyi ta endleka. Na le na mhaka ya Rahima Musa, na sweswi la ka social development, n'hweti leyi hundzeke ti-NGO to tala ngopfu le Gauteng a ti swi koti ku kuma funding ya swona. So loko ku khome munhu ku ri khome ye ka administration ya vutsevu, swi komba ku ri ku nga endleki nchumu. So leswi swi endliwe tatana Lesufi hi ku protecta madzolonga a administration ya vutsevu, ku ri ya administration ya vukoma i nga swi koti ku vulavula hi yoho, hi mhaka leyi a nga lavaka ku ri ku va na DA ka vurhangeri bya Gauteng. Yi khomeni kwalano, hi ku swa ha tele leswi hi nga ta vulavula hi swona endzhaku ka leswi. Sweswo miyingiselo Munghana Lonene FM nako ya Afrika wa vulavula haku. Laha a hi sukeli mhaka njhe, hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. Mashiko mi te na yona kahle ngopfu, hi ku kumbexani se swi ta hi pfuna na ku twisisa ku loko ku ve ku le ku pfariweni ku swin'wana swi nga humi rivaleni, vanhu vo fana na MEC wa timhaka ta swa timali, ivi mi kha mi tlhelela ka project leya le Alexander, swi vula yini loko se xiyimo xi te tani? Wa tiva, Brapet, loko u ya ka program ya Alexandra, ku na swilo swimbirhi kumbe swinharhu leswi va swi kumaka kwalaho. Ku laveka vayingiseri va famba va ta hlaya, va ti hlayela, va nga vulavuli ku ri ku vulavule Mashego na Khalanga. Hi mhaka leyi vito ra ka Mayile kumbe xivongo xa ka Mayile a xi humeleli ku sungula hi levo ka Mayile. Loko u languta mhaka ya Alexandra, loko va famba va ti hlayela, va ta kuma ku na xivongo xin'wanyana xa ka Mayile, va ta kuma ku ri swi famba njhani. Ene loko o languta xivongo xa ka Mayile le xa ku ri swi fambisana na mhaka ya Alexandra, u ta kuma ku ri ku na vuxaka bun'wanyana la ka levo ka Mayile na xivongo lexiya. Ni lavi ku lava vito ra munhu, va ta ku va ta yisiwa hina vulavule mavito ya vanhu, mara ku laveka vanhu va ta famba ta hlaya. So la ka finance la mali humaka kona i la 1.7 billion leyi ya 1.3 billion leyi ya khale ku ri a yi fanele yi pfune Alexandra, a yi fanele huma koho. Mali leyi humile, mara hamba leyi a yi endlaka nchumu. Loko ya Alexandra ya ndzhaku leyi 2001 a yi fani na Alexandra sweswi. Ku na vo Swicuetlana, vanhu va ku ri va ake la nkoveni la ka ndzhaku ya ku ri ku famba mati ko, ku na ndhawu ya ku fana na Swicuetla. So hi nkarhi leyi ku khome tatana Paul Mashatile, hi swi vonile ku ri ku ve na dinner yin'wanyana ndzhaku ka state of the finances, loko a endla ku keep a budget. Ku ve na siku rin'wanyana a ta ka restaurant, a ta spenda, loko ni tsundzuka kahle, ku ri 400,000, more than 400,000 ka dinner. And endzhaku kwalaho yi vutisiwa ku ri a va dya yini vanhu lava, kumbe a ku dlayiwe tihomu va dya le, and ya ku ve scandal lesikulu ngopfu. Hi ta tsundzuka ku ri futhi ku na mhaka yin'wanyana ku ri a yi vulavuriwa malembe lembe leri hundzeke, ku ri ku na n'wana wa tatana Paul Mashatile laha ka project ya housing, la ka ku ri ku na emisava wun'wanyana wu xaviwe hi 9 nimixo ni ndzhenga hi 3, a wu se wu xavisiwile mfumo, ka va inflated price ta koho five times. So mali yaleyo a ku tiveki ku ri i yele kwini, and a ku nga na competitive bidding. So sweswi tatana Mayile u khome le ka finance, laha ku na timali koho, laha timali ta ti-NGO ti fanele ti huma koho. Swivutiso leswikulu ngopfu ku ri a ri le ka agriculture, sweswi u le ka finance, mara leswi swi tivaka i ku ri loko u lava ku kuma ku ri ku endleka yini mali ya vaakatiko ya le ka finance, mali ya Alexandra, mali ya Tembisa Hospital, mali ya Rahima Musa na mali ya ti-toll gate, ku ri a ni ri vone va sungula mhaka ya ti-toll gate, ku ri eku heteleleni va ti tirhanga, u ta kuma ku ri yi le ka finance, ku ri yi ta hakeriwa mali leyi ya ti-toll gate. So sweswi loko a khome leyi, leswi swi endliwaka laha kumbe leswi mina vulaka swi mhaka ku ri lava bra Paul a va lavi ku pfuna. A ni voni ku ri va endlele swilo leswi ku va lava ku rhula, ku va lava ku khoma, ku ri ku fambisa mfumo ku rhanga. Va endlele leswi ku va lava ku protecta corruption ya ku ri endlekile. That's why me loko ni swi langutile, u swi endlile, wa swi vulavurile tolo, mara ni voni ku ri mfumo lowo u ta last. That's why na ti-department ta kona, loko u ti languta, ku na vo e-government, u ti vutisa ku e-government yi ta endla yini, hi mhaka ku ri a ku na munhu loyi a tivaka ku ri ta endla yini. U vona va teka education na sports, arts and culture, u ti vutisa ku ri swi tirha njhani education, arts and culture. U vona ku ri ku na va ku na department of environment ya ku ri i khomiwile hi mhaka leyi va khomaka PA. A ndzi endla joke namuntlha le ku va teke environment va nyike munhu wa PA le Gauteng, national va teke arts, sports, art and culture va nyike munhu wa PA. Lowa national ku byela ku ri ni lava ku tisa spinning, ku ri spinning ku ta va national sport, and loko vanhu va spina timovha ku na ntuthu yo tala ngopfu, ku ri leyi a lava ta humesa ntuthu a laha Gauteng. Munhu loyi se u khome environment. Leswi ku kombaka ku ri leswi va swi endleke tona vo tatana Lesufi, hayi ku ri va lava ku fambisa Gauteng kahle kumbe ku pfuna vanhu va le Gauteng, mara ku na swin'wanyana. That's why va teke Mayile a nghenele ka finance, ku ri a ku na munhu loyi a ta tivaka ku ri kahle kahle mali yi fambisiwe njhani le loko se ku tele ka finance ya Gauteng. Loko mi kha mi vulavula mi kutani ni le ku languteni xiboho lexi nga tekiwa hi DA ku ka va nga ti katsi ka a hi va rhambile ku va va bula na hina laha, va kombe ku hi va jomini, kambe mhaka i ku loko va nga kumekangi kumbe va kumeka va nga nghenangi ka GPU leyiwani, swi va veka ka xiyimo xa kahle kumbe swi va veka ka xiyimo xo ka xi nga ri kahle? Ka vo swi ta va pfuna andele brapet. Lava ngheneke sweswi a va nghenelanga ku ri va lava ku tirha. Loko u languta kahle, a va nghenelanga ku tirha, i ku ri i vanhu va khale, i vo Faith Mazibuko, i vo tatana Chilwani, i vo Lebogang Mai, i vo vanhu lava khale lava ku ri a va ri ka administration leya vutsevu. Vula ku ri loko u lava ku investigate Gauteng kahle ku ri swi fambe njhani, ku swi endla mali ya ti-NGO yi le kwini, life mali ya ti-NGO yi le kwini, Rahima Musa collapse njhani, Baragwanath ku swilo yini nga tirhi kahle, loko o lava ku investigate, ku lava ku investigate vanhu lava. That's why vanhu lava a va lava ku ri va nghena sweswi, hayi ku ri va ta va handle ku ta khoma vanhu van'wanyana. So DA laha yi ri koho sweswi swi nyika advantage ku ri yi swi kote ku reduce support ya ANC kusuka ka 51% endzhaku ka nhlawulo wa 2019 ku fika ka 33% sweswi, 34% sweswi. I nga ri ka coalition, yi ri hale handle, yi tirhela hale handle, i na ti-spokesperson, because i ndlela leyi DA yi tirhaka yona ku ri ka ti-portfolio leti 10 ya toho sweswi, i ta va na spokesperson ka portfolio yin'wana na yin'wanyana. I ta va na spokesperson swa agriculture sweswi, spokesperson swa health, munhu wa ku ri u ta vulavula i mhaka ya health ntsena, mun'wana va ta vulavula i mhaka ya education ntsena. So leswi va ta swi endlaka i ku ri ANC i ta vaviseka ngopfu hi 2026, i ku ri. A ku na ku a ku na ku rhangela loko ta ku ta improve vutomi bya vanhu sweswi endzhaku ka leswi endlekile. And na ku a ni voni ku 3 months kumbe 4 months yi ta hela mfumo lowu ri kona lowu wa sweswi wa tatana Lesufi, kumbe leswi va swi endlaka i ku va ku ni ku destroy ti-evidence before ku ta nghena van'wanyana. Mara ku na munhu loyi a swi tivaka, mara leswi swi nyika DA advantage ya ku ri loko se ku ta nhlawulo wa 2020 2029, yi ta ku hina a hi nga ri kona loko Baragwanath collapse, loko timasipala ti collapse, loko swa ku tala swi collapse, ku ta va ku ri vulavula ku ri hi nge swi koti yi vulavula loko u langutele ka cabinet ya tiko. Mara le ka Gauteng ta swi kota ku vulavula ku ri ANC yi endle 1 2 3, hina laha yi khomeke kona ku endleka 1 2 3. Leswi swi nge yi pfuni ANC. A ni tivi na ku ri vo Matsala Mbalo va swi pfumele njhani ku swi endliwa. Ya, se leswi mi nge a swi tikombi swi ta tshamiseka, swi vula yini hi doroba, hi xifundza xa Gauteng? Mi nga rivali Mashiko ku Gauteng hi yo phuphu ya ikhonomi ya tiko ra Afrika-Dzonga. Loko yo tsandzeka ku famba kahle Gauteng, swi ta tikisela Afrika-Dzonga hi ndlela yin'wana yo tika ngopfu. Langutani leswi nga le ku endlekeni le ka madoroba yo fana na va Mangaung, a ku fambi nchumu. Langutani leswi nga le ku endlekeni a madorobeni yo fana na va PE, a ku fambi nchumu. Se sweswo hinkwaswo swi khumba swifundza swa Free State na Eastern Cape hi ku landzelelana tani. Se mi vula yini hi tiko ra Afrika-Dzonga loko ku ve Gauteng yi le mavokweni ya vanhu vo ka va nga tiyimiselangi ku vona ku tiko ra hina ri ya mahlweni? Swi ta boha ku ri tatana Cyril Ramaphosa a yi veka ehansi ka administration loko nkarhi wu famba, i ku ri ku na ti-council ta ku na timasipala ta ku fana na Tshwane ta ku ri a yi swi koti ku tirha kahle, Joburg a swi koti ku tirha kahle. Phela, Bra Pat, ku na swin'wanyana swa ku ri vanhu a va swi tivi. Loko hi vulavula hi Tshwane, ka tibuku ta ku tala va ta ku byela ku ri Tshwane i na, hi xilungu va ku the second number of foreign diplomats in the world endzhaku ka Washington DC, ku ri ti-embassy leti kumaka Tshwane ku sunguleni i Washington DC, ka vumbirhi kuma Tshwane. Leswi kombaka ku ri, ene loko hi vulavula ti-diplomat, hi vulavula ti-ambassador na ndyangu wa vona, vanhu van'wana va ku tirhela ti-embassy va lava ku ri va tshama ka ndhawu ku ri i na mati, i na tipatu leti kahle, i na mati, i na swilo swa ku famba kahle. So that's why u kuma ku ri loko se ku na pongo yin'wanyana le Tshwane, va ta ku byela ku ri hi ta yi faka under administration. So me leswi swi vonaka loko ku nga endleki swilo swo hambana na leswi tatana Lesufi na vo Lebogang Mashilo va swi endleke tolo, swi ta boha loko tin'hweti ti famba kumbe tin'hweti leti taka ku ri national government i ta faka Gauteng ka hansi ka administration, i ta administeriwa national, ku ri a ku na swilo leswi ta famba sweswi loko va nga endli swo tala. Good enough, Mashiko. Hayi, ka tika ni mi twini khensile swinene loko mi tena tlhelo rero. Kumbexani vavhoti va Gauteng va ta kota ku swi twisisa ku yisiwa ku yini mahlweni loko xiyimo xi ti tani. A ni ku hi hetile, Mashiko. Wun'wani muyingiseri i ri mi ri yini hi timhaka ta EFF na MK leti ti nga katsiwangiku layani, ku ve vanhu a va hleketelela ku vanhu vo fana na va tatana Lebogang Mahile a va tikombi va kha va seketela ngopfu leswa sweswi swa laha, hi mhaka ku voho a va ri ka N3 loko ku yiwa le Nasrec? I politiki, that's why va ku ka politiki va ku a day is a long time. Ka politiki vanhu va fana vulaka a va nga mi lavi tatana Cyril Ramaphosa. Munhu hinkwawo wa tiva ku ri loko va fika conference-ini a va lava ku ri ku ta khoma van'wanyana, ku ta khoma faction yin'wanyana. Mara sweswi va ta dyondza ku ri va fike le conference-ini va lava leswaku ku ta khoma ku nga khomi tatana Cyril Ramaphosa. Mara sweswi vanhu lava ku ri a va lava ku khoma vo lava ku ri va sungule Mkhonto weSizwe, ene Mkhonto weSizwe a yi ti humesi sweswi ku ri lava ku tirha na voko va pfuna leswaku va ta khoma le Gauteng. So a ku laveka va ti vutisa ku ri swilo yini EFF yi nga lavi ku tirha na vo, swilo yini Mkhonto weSizwe yi nga lavi ku tirha na vo, va ze va famba va ta tirha na PA ya ku ri sungule tolo, va ta tirha na IFP ya ku ri na yoho i na ti-advantage ta yoho. That's why ni ri va langute mhaka ku ri presence ya vona loko va ri va na MEC va ta vonakala. So i mhaka ya politiki. Sweswi tatana Lesufi, tatana Maile, Mamavulo na van'wanyana na vo Faith Mazibuko, munhu vona va famba xikan'we. Mara a ku na munhu loyi a tivaka ku ri loko se va ka nhlawulo wa province malembe mambirhi kusuka sweswi ku ri swi ta humelela njhani, laha u ta vonaka ku ta va na problem. That's why mehe ku swi nga pfuna loko before ku hela lembe u kuma ku ri se va veke mfumo le ka administration, u ta fambisiwa i national government, hi ku ri loko se ku humeka conference ku nge vi na ku fambisa na unity leyi vonaka sweswi. And loko ku nge na unity, va khome minority government, swi ta vulavula ku ri na voho va nga swi koti ku tirha xikan'we, va nga swi koti ku tirha. Loko va nga swi koti ku tirha xikan'we, va nga swi koti ku tirha na PA na IFP. Leswi ta vulavula ku ri a ku na budget leyi ta phasa le Gauteng sweswi. A ni voni ku ri ku ta va na budget, a ni voni ku ri ku ta approviwa swilo, ku ta approviwa kumbe ku ta approviwa ti-salary ntsena ta ti-member of provincial legislature. Mara loko ku ta ka service delivery, vanhu va Gauteng va ta vaviseka ngopfu, hi ku ri na sweswi Brapet loko yi kula, hina a va ku men lava ku ya Gauteng, ta tirha kona, ta tshama kona. Mara munhu loyi a tivaka Gauteng sweswi u ta tiva ku ri ku na vanhu lava tshamaka Ntofontofo, le Madombidzha, le Giyani, le Lulekani, ePolokwane, tindhawu tin'wanyana le Limpopo, Mpumalanga, ku na vanhu lava tshamaka eGauteng. So vutomi bya vona, quality ya vutomi bya vona yi le hansi endzhaku ka malembe ya ku tala ku ri va nga swi koti ku cinca mfumo wa vona. So sweswi va ta vaviseka ngopfu ku ri va nga swi koti na ku kuma budget, i mhaka ku ri government leyi va yi va khomeke i government ya minority, ya ku ri EFF yi nge yi support, na MK yi nge yi support. Ku ri va ta phasa njhani budget, ku laveka Tatana Lesufi ta byela vanhu va teka mahungu loko va mi vutisa. Ah, Mashego, hi ta heta kwala. Loko ni mi yingiserile, ni twe leswiwani swi vula ku n'we mi vula leswi swi vuriwaka hi nkulukumba hi loyi un'wana a nga tirhisa X, a nge yena Gulam, a nge ri Panyaza Lesufi had a chance to fix everything in Gauteng with the DA. Besides provinces, all the municipalities like City of Johannesburg, Ekurhuleni, etc. But instead, he chose corruption. Short-term gain will inflict massive long-term pain for Panyaza Lesufi and the ANC Gauteng. Lesufi has definitely does not does done deals, sorry, with EFF for the municipalities who will vote for ANC in the province. If you are a resident of Johannesburg, expect carnage, destruction, as looting will be on steroids and service delivery will collapse. True, u vulavula ntiyiso ya ku biha, ntiyiso ya ku basa, ku ri vanhu lava ta vaviseka ngopfu i vo va ku ri va phanishe ANC. Phela ANC a yi swi twisisi ku ri ku kuma ka vo 33% swi komba ku ri 67% a va nga va lavi. Sweswi va force ku ri va ta rhangela 67% ya vanhu va ku ri a va va lavi. So vanhu lava ku ri a va lavi ANC, ku laveka sweswi va ta yima va byela ku ri a yi pfumelani na mfumo wa n'we wa minority, because hina hi majority, ku laveka ku rhangela hina ri majority. Because eku heteleleni, Brapet, vanhu va ta vaviseka ngopfu lembe leri ku ta va va le Gauteng. I mhaka leyi ni vulaka ku ri swi ta pfuna ku ri national government yi teka province leyi, va yi faka under administration loko va lava ku ri ku endleka swilo le Gauteng. Otherwise a ku na leswi ta endleka. Vanhu lava ku ri a va yiva hi 2016, va ku ri va collapse Tembisa Hospital, va ta collapse na tibedhlele tin'wanyana lembe leri na malembe laha taka. A hi heteni. Good enough, Mashego, ni khensile swinene nkarhi wa n'wina. Ha khensa swinene ku va sweswiwani a ni ma swi twa ka mufambi ka Afrika wa vulavula mi ri hava homework. Ni lava MMC wa transport a Bushbuckridge Municipality, ni lava wa le ka district, kambe district ya le Ehlanzeni. Enhlanzeni, ya. Ivi hi kuma na MEC wa voho. Vanhu va le ku hluphekeni transport, va hi lava ku twa ku strategy xa voho xa transport xi fambisa ku yini. Khensile swinene. Ni ta kumela, thank you. Inkomo, good enough, Mashego. Ey, mi ri yini n'we? Mi ri loko va hetisela Tatana Mashego, va hetisela hi ku mi nga vona ku nga ri na mavandla yo fana na va EFF aka mfumo wa nhlengelo a Gauteng, kambe EFF ku fike kun'wana a yi vilerisa hi timhaka ta ku hlongoriwe wun'wana wa ti-MMC ta voho a City of Ekurhuleni. Ma swi tsundzuka? Ivi va byeriwa, va vulavula na vateki va mahungu va ku, ya loko ka nga tlherisiwi liwe xitulwini xa yena luya, hayi, ha mi byela hina hi le kusuhi ngopfu no suka hinkwako la ka timasipala leti. Swi helele kwihi? E-e, ni vula ku mi hleketa ku swi helele kwihi? A hi swi tivi, a va le ku vileleni sweswo. Panyaza a nga chavi ku loko se ku ya votiwa, loko u ta vote of no confidence, lava nga na vona a va nga ringaneli ku n'wi sirhelela ka tivhoti. Mi vona ku i ncini xi n'wi tiyisaka? Hina hi la ku twa n'we, hi le ka 0860002543, nongonoko ya Afrika wa Vulavula ka Munghana Lonene FM, makombandlela. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena, hi twa Afrika wa Vulavula. Afrika wa Vulavula ka Munghana Lonene FM. Ku nga ri khale, mhani Nkosina Chauke va hi nyika mahungu ya misava ya awara yan'we, ivi kusuka kwalano hi twa n'we kun'we mi ri yini. Hi ta va hi kha hi famba na to timhaka leti havumbirhi ka toho ku fika kwele ka awara ya 2. Timhaka leti havumbirhi ka toho, ni vula teti ti nga humelela hala Dumfries tolo na leti ti nga humelela eka xifundza xa Gauteng. Hi lava ku va hi bula, hi languta ku mi angula mi ku yini eka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Pere ku na muyingiseri laha hi nga siya mahungu ya misava, hi loyi. I nhlekani. Nhlekani, Khalanga. Minjhani, papa? Hi pfukile, minjhani? Hi pfukile, n'wina mi ri? Mina ni ta hi veka hi ndlela leyiwani, Khalanga. Leswi swi nga endliwa hi kulukumba Panyaza Lesufi swa tikomba ku ri ku na swin'wana leswi va ringetaka ku lava ta swi pfalapfala ka ofisi ya premier a Gauteng. Hi ku loko a va titshemba, a va fanele va yingiseli vaakatiko, ku vaakatiko va vulavurile, va teki DA va famba na yona. Se ku va teki PA, va teka na IFP, va ti nyika ti-portfolio leti nga ri ku na matimba. Loko ku ve a va titshemba ku leswi va ta swi endla swi basile, a va fanele va teki finance va yi nyika IFP or PA, ku rhaniwa government or health. Se hikuva va swi tiva ku na swin'wana leswi nga basangiku. But what I can say, ku ta va na motion of no confidence, ta va kona, swi nge teki n'hweti kumbe timbirhi, leswi nga ta endla ku va kumenula Panyaza. Kambe loko va ku no confidence, va ta hi va nga ta vhota swin'we, hi ku lava van'wani vo fana na va EFF na va MK na lava a va kha va kombisa timhaka ta ku ha a ANC yi nga tirhi na DA. Se swi vula ku DA yi nge vhoti na vo valava, and loko yi nge vhoti na vo, yi nge yi kumi majority. EFF na MK va nga compromise ku lava ku wisa kulukumba Lesufi na Action SA. Ku ka na Action SA phela ya yimeli tlhelo kwalaho, a yi le ku vulavuleni, and motion wu nga ta hi le ka yona, ivi lava va wu sapota. Swi nge teki n'hweti, mi ta ni hleketa. Nemetweni. Thank you. Thank you. 0860002543. Ku na yin'wana hungu hi nga vulavulangiki hi rona, na ro ri nga humelela. Va MK ve ri hale sweswa swa ku va ya khoto na swa timhaka ta nhlawulo, ha va ta swi a va ha tingheni. Se xivutiso ku ta va ku loko va nga ha tingheni, swi vula yini? Va mukela? A hi kumeni mahungu ya misava ya awara yan'we na mhani Nkosinathi Chauke. Ya Nkosinathi. Rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi. Nhlikani na vaxumi Bootpad. Mhangu leyi nga humelela ya ku mhani va bebulela apatwini, swi nga endleka va hlayele kahle, va kha va ti tiva. Leswi hi nga taleki ku swi lemuka i ku ku na precipitate labor ya ku munhu a lumiwa sweswi, hi less than 2 hours a va a beburini. Inkomu. Na mina ni tshama ni swi experience sweswo, kusuka kwala ku ya fika e health center. Loko ni nghena hi gate, ni vhe va ni ya a ni tiva ndhawu ya kona, ni vhe ni famba ni ya ku bebuleni. Loko va fika manese, ma kuma ku se ni chuchekile. Ahee, Botpete. Lexi nga kona i ku vamhani vo tala va va na ku honisa. Pain liya wa yi tiva, yi hambana ti-pain hinkwato, wa yi tiva ku leyi i pain ya n'wana leyi, ene i kha i swi tiva ku n'hweti yaleyo i n'hweti ya wena, handle ka loko mi kuma ku leswiya swa ku ri. Nkarhi wun'wani wa tshika kumbexani or le ku fambeni mati ma tshika ma huma i nga twangi ku vava, sweswo swa twisiseka. Mara pain liya wa yi tiva. Problem va mhani hi leswiya swa ku ri hayi na yimanyana na ku loko ni fika exibedhlele ivi ni fika ni hatlisa na fika ni tshama nkarhi wo leha ene hi endla swihoxo loko hi endla sweswo a wu swi tivi ku ri n'wana i ya ta hi tindlela ta njhani. Inkomu. I nhlekani Botpet ni kombela ku hlamula ka leya vamhani. Eish e problem leyi nga na hina vamhani mi kumeka ku hi fika laha hi fikaka laha hi chuchekelaka eswitarateni i ku na loko nkarhi wa hina wu fikini kumbe n'hweti ya hina yi fikini a hi swi koti ku tshama kaya. Hi tshama hi karhi hi famba ngopfu ina hi fanele hi exercise mara swi lava hi hambana na ku famba distance. Hi suka munhu a ya dorobeni a nga swi tivi ku date i rini wo tiva ntsena n'hweti. Ni ve na problem ya ku ni huma la gate-ini ni kuma munhu ku se hayi se already se i le xibedhlele la jarateni ra mehe. So i problem leyi nga na hina vamhani a hi ti dyondziseni ku tshama kaya vamhani loko hi swi tiva ku tin'hweti ta hina se ti le kusuhani hi ku siku a wu ri tivi. Inkomu Botpet. Ahee Botpet minjhani? Mina hi pfukile mi vulavula na N'wamboweni. Botpet xibedhlele va vula loko munhu a famba tliliniki wa byeriwa ku hi siku ra so wa bebula hi n'hweti ya so u ta bebula ene n'hweti vhele hi va hi yi tiva na siku va vula ku hi siku ra so wa bebula va ndlela ku loko u tshama kule u tshinela kusuhani hi nkarhi wun'wani a wu na transport ene a wu swi tivi ku swi ya ku sungula hi nkarhi muni swa ndleka ku sungula ku vava navusiku u kuma ka wena transport u tshama u ri one so va ndlela ku munhu a tshunela kusuhani ene xin'wana bootpet loko ku ri ku munhu a ngo tevula i khale na khale a bebula u va wa swi tiva siku leri u nga ta bebula hi rona bootpet wa u va u swi tiva ku siku ra so ni ta bebula swi koo swin'wana swi nga ta ndleka ka vamhani vo tala ku fana na mina na swi tiva ku namuntlha ni ta bebula hi ku ku ni swin'wana ni va ka ni swi vona kumbe ni ta swi vona nampundzu kumbe ni ta pfuka ni swi vona nampundzu ku okay ku ndleke swilo swa so swi vula ku namuntlha ri nge peli ni nga bebulanga so hi nkarhi wolowo loko ku ri ku munhu wa ti tiva u fanele a ti lunghisela ku a tshunela kusuhani ni masiku ya ye ma fikini yo bebula so van'wani va tshama ku ni tshamela ku na ha ta lumiwa ene swa ndleka vana va fani swa ndleka u tolovele ku loko u lumiwa u teka nkarhi ni ta teka nkarhi wa so so ni ta fika tliliniki nkarhi wun'wanyana u to lumiwa swa kwala na kwala u bebula so vanhu sweswo va fanele va tidyondzisa ku ku nge se vava ndzeni lowu ku ni swin'wana u pfukaka u swi vona ku hayi nge a ri nge peli namuntlha ni nga bebulanga vhele u tilunghisela u ya xibedhlele a xibedhlele va hi byela vhele ku hi siku ra so ta bebula loko ku ri u tshama kule a wu na transport tshunela kusuhani vanhu va honisa va tshama hi swona swi endlaka ku vanhu va bebula exitaratini. Bootpet mpfukeni na na hina hi pfukile mina hi ku ya hi mina hi leswi ni swi vonaka loko ku ri ke ni ku ri ku ri n'wana wo sungula swa hlupha mina wo fana na mina ni kume n'wana ni ri nkulukumba ngopfu 2 years back ni ve ni kota ku ni sungule ku vona ti-situation ti cinca hi 4 o'clock and then hi vo 5 ni kote ku ni tsutsumela ni ya xibedhlele laha ni fanekele ni kumela kona n'wana. Believe me, ni tshame 2 days fully because ni nghene nampundzu hi 5 ndzeni ya va ze va va ni transfera a xibedhlele xikulukumba because a ku ri tliliniki navusiku hi 10 ni ze ni ya ni ya kuma n'wana the following day hi 6 o'clock in the morning. Swona vhele vavasati hi fanekele hi tshama hi ri alert because swa hlupha loko u nga swi tivi ku fana na mina a ku ta va ku ve na problem mara ni hatle ni tsutsuma ivi a tliliniki va fika va ni byela vo sister ku ri a ni fanekele ni tshameni because i n'wana wo sungula swa ha ta hlwela n'wana wa ha ta lava tindlela na cancer. Enhlekani Botpet na muhumelerisi na me la ni tshama kona swa ha ku humelela hi ti-25 ta n'hweti leyi nga hundza ku na sesi leyi a lava ku chucheka mina ni te ni ta gongondzeriwa ku ni pfuna ku lava transport ku na munhu la lavaka ku ya ka labour a hi zame ku fonela ambulance a yi tangi a swo va swa kwala na kwala loko se hi fika hi kuma ku hana mati ya lama se ma humile lave movha a hi yo khoma timbilu loko a tlakusa nenge a khandziya movha ni swi vona ku ha n'wana se wa fika mara hi ku papala na yena a ri na vutivi i vuya endla swi nga ndlisa swona n'wi tlhandleka ribye a kota ku hatla n'wi fikisa tliliniki swa fika swa kwala na kwala so eyi swa hlupha nkarhi wun'wani viki hi nga swi tivi vhele ku swi endlisa ku yini loko se swi fikile swi fikile na se hi chuhe ku hinkwenu a hi swi tivi a hi tshame hi beburisa a hi swi tivi na ku se ya bebula hi ta ndla yini se yo mhaka leyi hi chuhisa yaleyo. Botpet i nhlikani ni lava ku nghena ka leya sesi. Lowa ku kumela n'wana exitichini. Botpet ni vona ingaku sesi a hi yena a nga na problem. Problem i ku va sesi a nga kumangi xo famba. Loko a lo kuma xo famba the way va vulaka hi kona ku i hume ka ha ri mpundzu a kaya, inge a deliver-le n'wana wa yena exibedhlele ene na n'wana inge a hanyile. Botpet problem i ya mathekisi. Ku ve problem yo xo famba. No ka ni nga tivi ku ndhawu yeleyo ko va hava na ku loko munhu a twa ku vava ka foyineriwa ambulance na. Hi mhaka ya ku a ku fanele ku foyineriwe ambulance sesi a nga zangi a huma a ya switichini tanihiloko n'hweti ku ri ya yehe loko ku ri a yi tiva ku n'hweti i ya yehe. A ku fanele ku lo foyineriwa ambulance, ambulance yi ta yi ta n'wi teka kaya yi n'wi heleketa tliliniki. I manana Baloyi a Bambeni. Mavonelo ya n'wehe vayingiseri va mehe ya n'wina na hi nghene helo kambe na tsaka loko mi kha mi vulavula ku tlhe ku vula n'wehe ma swi vona loko tlhe ku vula n'wehe swa antswa ni sala leswi vutiso swimbirhi leswi ni lavaka mi swi hetisa n'wina mi ri landzelelaka timhaka ta tipolitiki ni kombela mi yi languta mhaka ya premier Panyaza Lesufi mi ni byela ku cabinet liya mi vona yini a hi yi hleleni mi va twile va kha va yi hlela good enough Mashego se ni lava n'we mi yi hlela kambe a hi nge yi hleli sweswi hi ta yi hlela laha ka hafu ku bele awara ya 13 loko hi vuya ka tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya 2 ani hi ta yi hlela kwalaya sweswiwani a hi hetisini hi ku na swivutiso la ka vamhani ku va ri loko a nga ri a hi ro sungula van'wani va nge ku na swo tala leswi hi swi vonaka van'wani va nge ka vuriwa titliliniki van'wani va nge e-e ka mhaka leyi nga humelela sesitolo a hi mhaka ngopfu ya a hi mhaka ngopfu ya ku kayivela ka kumbe ya ku kayela vutivi hi ku sukile ma 6 ma 7 ya laha xiphiqo ku lo va transport leswi van'watipolitiki va fanele va tirhana na swona va hi nyika ti-strategy ta vona hi kota ku vona ku vo va ri timhaka ta vutleketli ka tindhawu ta vona ti fambisa ku yini ma swi vona i mhaka leyi kumbexana hi ta tsakela ku tiva yona kambe sweswi a hi buleni na ha lava ku twa n'we va mhani n'we van'watipolitiki ta la ka Afrika wa vulavula a hi ngheneni laya ka hafu ku bele awara yan'we hi twa ku mi ri yini n'wina hi khabinete ya tatana Panyaza Lesufi. Yin'wana mhaka leyi mi nga yi langutaka loko mi langa ku nga va liya ya ku va MK va tekele ndzhaku kumbe va tlherisele ndzhaku timhaka ta vona ta ku yisa IEC na va lavan'wana va khumbeka a khoto. Mi vona yini n'we hi sweswo? Swi vula yini swoswoleswo? Tolwa ni kume riqingho ka tatana Eric Nkovani va ku ha na hina se hi va kwala. Ni ku mi kwala va ku va vula a Cape Town. Se ni ku a mi ti hi ta bulanyana hi twa ku swi famba njhani na va ku hayi loko se ni hete ku vekiwa ximfumo se hi ta twa hi vona hi ndlela yaleyo. A hi mi tweneni 0860002543 na kombela va xisati ntsena ku fika laha ka hafu ku bele awara yan'we. Ivi loko se hi vulavula hi tipolitiki letiya hi vulavulaka hi tona hi ta sungula hi hafu ku bele awara yan'we. Mhaka leyiwani ya vava ma vona n'wana u fambeni u lovile n'wana sweswi ene mhani luya mi nge vuli mi ku o sungula a nga sunguli hi ku i n'wana wa vumune i tswale kahle vanharhu ku nga vi na xiphiqo so loko a tswala wa vumune ku ndleka sweswi ivi hi ri yini la i mani loyi hi faneleke hi n'wi kombetela hi tintiho hi ku wehe a wu yi fambisanga kahle hi laha hi lavaka ku tiva kona muyingiseri wa mina 0860002543 mi nga tirhisa na mathevela dp@sabc.co.za hi vulavula hi vutomi la kumbexana loko va hi kha hi pfunana swi nga hetelela swi hi pfuna ku hi kota ku hi kunguhata njhani ku ya mahlweni hi pfunana njhani ku tisa miehleketo ku ya mahlweni ku endla leswaku hi akisana tanihi rixaka ku mhaka nkulu la i ku va hi akisana ma hi mhaka ko se loko ka hi nga akisani tanihi rixaka swi ta hlupha. Ma hi mhaka ko va ri both pet mi ku technology is advanced we can't compare munhu loyi a nga na medical aid a tshamaka edorobeni na munhu loyi a tshamaka a Dumfries wo pfumala medical aid ku ri hava transport na tliliniki yi ri kule. Health services is poor in rural. Ya mara hi tswariwe kwale makaya se swi tintswalo hi tswariwe kuwe makaya na hina se xivutiso ku ta va ku loko ku ve lexi xi endlaku ku mi ku is poor mi vula yini mi vula ku vanhu lava va tirhaka a va ha tirhi hi ku hiteka hi swo vulaka swona a hi amukeleni un'wana hi loyi avuxeni mani. Minjhani? Hi pfukini minjhani? Hi pfukini mi ku inyana rito ivi hi twa ku meri yini n'we. Okay. Mina Botpet ni mudyondzisi wa vaongori. Ni lava ku kombisa ku hambi a ka tidyondzo ta va ta machudeni swa katsiwa ku mhani hi n'wi prepare njhani loko a ri muyimani, va dyondzisiwa tidyondzo. Aka case leyi nga la moyeni sweswi swi fana na loko no n'wi vutisa Botpet ku ma swi tiva ku loko no huma kwala ni ta tlonyiwa na, ni nge ni byeli nhlamulo yaleyo. Labor pains yi fana na ku tlonyiwa hi ku a wu sure ku loko i tlonyiwile i ta twa ku vava ku fika kwihi. Ni ngo mi nyika xikombiso hi sweswo, na mabebulele ya vana ya hambana. Va mhani va nghenini va vulavula ku vana va vona a va bebulangi ku fana. Laniwani mhani ze a suke kaya i swi twini ku ku na swikombiso swa ku yena i ta bebula. I swi twini mhani ku ze a suka kaya, loko a nga swi twangi a ta va a tshame kaya. I ntiyiso. Leswi ni lavaka ku swi kombisa, lomu hi tshamaka kona hi kona ku ndhaku ku hi hlangana na swiphiqo swo fana na sweswi hi nga hlangana na swona namuntlha, hi ku loko hi langutisa i mhaka ya transport leyi nga ndhaku mhani a nga hatli a fikelela. Ene loko ni langutisa mpfhuka lowu wa ku ya fika xibedhlele a wu nga fambeki hi milenge. So lani hi nga blame ngopfu mhani hi ku tidyondzo va ha va dyondzisiwile, that's why a suke kaya. Lexi xi nga xiphiqo sweswi i timhaka ta vutleketli, hi ku loko kun'wani mi langutisa a va pfumeleriwi ku hayika, kun'wani a va pfumeleriwi ku endla leswi na leswiwani, kun'wani kahle kahle ka timhaka ta ku bebula ku survive vanhu lava va nga na swa vona. Hi ku loko ku fika nkarhi tatana wa ndyangu wa swi tiva ku hayi minkarhi yaleyi yi tshunerile, a na ha fanelangi fambafambela kule, la nga na movha. Ma swi vona? Se aka vanhu lava va nga na va nga va hanyaka evuswetini ku fana na tindhawu ta le makaya, a swi olovi hambiloko mo tshama mi buke munhu mi ku hi ta kombela ku loko hi mi vitana mi ta, swa ndzi munhu loyi mi nga mi buka a va a ri ntirhweni, ende ku hava ku i ta huma a ku mhe makhelwani wa mina i ni komberile ku ni ya n'wi beburisa. Leswi ni vulavula hi mhaka yini? Timhaka ta ku bebula i swilo leswi ngo ta hi swi tshuketa, nkarhi wun'wani swi teka nkarhi wo leha, nkarhi wun'wani swi teka nkarhi wutsongo. Mina loko na ha ri muongori ni tsundzuka ni lete ntirhweni hi mhaka ya ku vitaniwa hi makhelwani, va ku tsutsumani mi ta. Loko ni vutisa ku swi lo yini, va ku me ni lo hlamarisa sweswiwa swi fikile, mara me a ni tiva ku ni ta ya vhiki leri taka. Ma swi vona ku va mhani va tshama va kha va swi tiva ku masiku ya vona hi wahi. Se timhaka ta ku bebula Botpet swi fana na ku tsoniwa. Loko mi huma kwala studio a mi swi tivi ku ku tata ximbonono xi fika xi mi tlula xi mi tshwutela marha, kumbe mi to tlunyiwa hi ribyanyi kumbe hi xilavi nje. Swo vula ku leswi swo hi humesela erivaleni ku ku na swi swin'wana swi fanele swi vulavurisana. Xo sungula ku fanele ku vulavurisana timhaka ta mphakelo wa swa rihanyo na mphakelo wa timhaka ta vutleketli na dyondzo. Loko swo vulavurisana swilo leswi hinkwaswo a swi ta hi pfuna ku hunguta xiyimo lexi. Se swi vula ku a swi anakeni sweswi mi vulaka hi nge kombeteli tintiho hi ku mhani hi kombete, kambe lava va nga tika va nga fika va tisa kumbe tlhelo ra vona ku ya hi leswi va nga swi vonisa swona, swi kombetela ntsena ka nkayivelo wa timhaka ta timhaka ta vutleketli leti na toho ti nga tlhaku ti tsatsamuka ti ya kombetela ka ku va magondzo ya nga ri ka xiyimo xa kahle, vanhu va tsan'wa ku va va na timovha to tala ti ya ku hala na hala. Ey ya. Ni mi twile mhani na khensa swinene. Mina a ni ndlela ku hundzisa kwala ni khale ni nghenisa nyana, mara ni tsaka hi ku se ni nghenile amoyeni. Xiphiqo i timhaka ta vukorhokeri, vukorhokeri ni vulavule hi magondzo sweswi na transport, hi ku hambi tiambulense to va kona ti ya famba kwihi loko mapatu ya nga lunghisiwanga. Impela ntiyiso, ni mi twile mhani, inkomu ni khensile. Inkomu. A khensa. Hileswaku hi ku komisa leswi ni nga swi twa laha ku fika sweswi swi komba ku timhaka to tswala ti ha fomula, ku hava ku mx plus c y is equals to mx plus c. Leswi nga humelela ka mhani A a swi bohi ku swi nga humelela ka mhani B, and a swi bohi ku swi nga humelela ka mhani C, and a swi bohi ku leswi nga humelela ka n'wana A swi nga humelela ka n'wana B kumbe ka n'wana C. Swa ta fika swi hambana, se swi. Swi hlangahlanganana ngopfu. Ni tshemba lava ndlaku differential calculus kumbexana va nga hi pfuna ku hi kumela ti-limits ta ko hi kota ku vona ku ti nga va ti fambisa ku yini, kambe na to ti nga tika. Kambe ke a hi tweni un'wana muyingiseri loyi. Nhleka. Ahe, minjhani Butpat? Sesi wa mina, hi pfukile. N'wina minjhani? Hi pfukile. A khensa. Ni kombela ku nga ni nga khumbi ngopfu ya transport. Ni fila ku ingaku vanhu vo tala va vulavule hi yona, ku sesi hi nge n'wi blame ku ri a ku na transport lomu ya va tshamaka kona. Ni tirha ka organization yin'wana to ka ni nga yi vuli hi vito, mara hi tirhisana na Department of Health, ene sweswiwani a titliliniki ngopfungopfu ta le makaya ku implementiwe na program yin'wana va nga i Adolescent Youth Friendly Services, laha hi zamaka ku ri vantshwa, ni ta sungula a ka vantshwa before ni fika ka vamani, laha hi zamaka ku vantshwa a va access service without fear, na ku va va kota ku kuma ti-services hinkwato leti va fanekele ku va ti kuma. Ti-services teto ti sungula aka family planning, HIV test, pregnancy and everything. Why ku implementiwe program liyani na? I ku a titliliniki a ku friendly, vanhu va chava ku ya titliliniki ku ya access ti-services leti va fanekele va ti access, hi ku va vulavuriwa ku biha, kumbexani a va khomiwi kahle, mo ni tirhisa a va khomiwi kahle, leswi swi endlaku ku vanhu information va hetelela va nga vi na yona, hi ku a titliliniki a va le ku yeni. Na loko ku ri ku va kha va ya titliliniki, information va nyikiwa na leyi heleleke na? Ene hi nge la ku languta, hi languta tliliniki yin'we, hikuva ku nghene nese ya le Pitori yi ku information ya nyika. A hi titliliniki hinkwato, va ka hambana ka titliliniki ta le. Ene program leyi yi tekiwe yi yisiwa ngopfu aka mhaka amakaya kaya kaya, laha nkarhi wun'wanyana na distance ku nga problem kusuka endlwini ku ya atliliniki, hikuva ku ve na statistics xa ku information a yi le ku nyikiweni aka vanhu a handle. Vantshwa a va le ku swi tiveni ku ku endleka yini. Vamhani loko va ya for ti-pregnancy na yiniyini, a va kumi mpfuneko lowu va fanekele ku va wu kuma. Sweswiwani ku dyondzisiwa tinese how to treat vamhani lavayani na vantshwa loko va ya for ti-services letiyani. Ku ndliwe research ka program yaleyi nga ka yona, vantshwa va hlamusela ku ri loko i ya for contraceptive i ri na 16 or 17 or 18 years or 20 years, information ya wena yi tiveka na le tikweni, i tini n'wana ka swimanimani a ta tlhava na vatswari va yena se hi va byerini, i pregnant, i tini a ta ndla abortion, i tini a ta teka ti-condom, 1 2 3. Vana va hetelela vanhu va chava ku ya aka titliliniki teto. Ni nga ni huma ka Magoro mina. Aka Magoro a ku ri na Ku hava ndhawu yeleyo, mi n'wina mi ngo kumbexana mo Matiyani ya. No, Matiyani. Atiyani ku na health center liya yikulu, a ku ri na tliliniki yin'wana yitsongo leyi ka xihimu. Leyi tliliniki liya a ku ri ku yela ku bandicha na ku ya tlhava ntsena or for contraceptives. Mara a hi chava ku ya ka yona, hi tsutsumela le ka leyi le kule, ku ri a va hi tivi, hi mhaka ku ri vanhu lava a va tirha ka liya a hi swi tiva ku ri loko hi huma laha, vatswari va hina va ta swi tiva ku hi tini hi ta endla 1 2 3. Se sweswo a swi endla ku hi chava. Na nkarhi wun'wana loko ni hleketa ku ya tliliniki ya le kule ni loloha, swi vula ku ri na loko ni ya hlangana na n'wanuna swi endleka ni va pregnant. Ti ri na loko ni ya exikalwini, hi swe swa ku ni ya vulavuriwa ku biha, ni nge khomiwi kahle. Now let's go back to issue ya mhani. Mhani swi endleka information va ri na yona, va swi tiva na ku na bebula n'hweti leyi. Ene xin'wana, bot pad, titliliniki ta le makaya a va nga ku byeli date ku ya bebula hi ti-4 or hi wa vunharhu hi wa unga, unlike hina hi nga na ti-medical aid, doctor wa mina a nga ta ni byela ku ri between ti-2 na ti-3 hi ta kuma n'wana. Sweswo va ku byela ku wena wa bebula hi July, ku sukela hi ti-1 ta July up to ti-31 ho fanekele i rindzela. Mina n'wana wa mina wo sungula ni n'wi bebulele tliliniki ya ka Ribungwani. A ni nga swi tivi ku ni ta bebula wa vungani tingani, a ni nga ri na medical aid. Ni lo twa ku vavanyana, ni ya ni tshama 2 days a tliliniki, tipeni ti kha ti ni ba, ene ni hlwele ku bebula. Mara n'wana wa vumbirhi ni n'wi bebulele a mediclinic, lava nga ni byela ku ri hi wa vungani ngani i ta bebula. That day ti-pain ti ni sungula. Loko ni fika, doctor a ku i ta bebula hi 7:30 nampundzu. A ni ye namadyambu, exactly 7:33 a ni kuma n'wana mina. Swa hambana aka loko u ri titliliniki ta le makaya na titliliniki leti u nga na medical aid, va nga ta ku cheka thoroughly, va ku byela ku n'wana wa wena i famba njhani. Okay, na mi twisisa. Ni khensile swinene tlhelo rero ni. Nkhensini bot. Inkomo ku sale siku rin'wana ni vutisa vayingiseri va mehe, ngopfungopfu n'we va xisati, ni mi vutisa ku na xin'wana mi xi mbalaka la nhlokweni, nga ri loko wa le kaya, loko va ha ku ndlela misisi, va xi mbala xi lexiya, ma xi vo xi hayi berete mani, lexiya xin'wana lexi xa mbariwa, munhu a ti jikajika dyambu hinkwaro kwalomu ku fambeni. A ri a hi tekeni loyi n'wana miyingiseri nhlaka ku ndleka yini. Okay. Hi mamukeleli ka Munghana Lonene FM. Ahe buti. Sesi wa mina, minjhani? Hi salele hi minete, n'wina mi khome tihi mani? Hayi, mina xipela vito. Swin'wana leswi nga kona ka titliliniki ta le makaya, loko hi ya ku bukeni va fika va tsala leswiya hina hi fika ku hi vulaka. Swa endleka mi kuma ku na n'hweti liya va nga hi yona masikwini a hi yona, wa ya a wa va pregnant i kha i i kota ku ya masikwini. Ee, ivi loko ni vulavula hi n'wana wa mina la nga kuma n'wana hi January, a hi tiva ku ya bebula hi March. Loko a fika tliliniki, loko hi n'wi vutisa ku i dline ku ya masikwini, yena i vule ku yena i dline ku ya masikwini ku ri 2 months before. Ivi loko a bebula swi hlayeleka ku i na 7 months, loko a nga ri i bebule ku ri Mugqivela, a ta a bebule a ri xikolweni. Se swi vuye swi a va na laki hi mhaka ku yena ivi a bebula ku ivi a twa ku vava hi Mugqivela, a yisiwa tliliniki, and a ku ri na nhlikani. Na mitwi, ni mitwini ma. Ee. No, ni Hi yona problem yaleyo. Se loko a va kota ku tisa ku sola ku fanele Joni, a Joni ku na tisola titliliniki ta mani na mani. Va kota ku cheka ku ya bebula rini, i ta kuma n'wana rini, sweswo swo taniya a swi fani le makaya. Mativa mi te na mhaka yin'wana ya ni khunguvanyisa mhani, yaleyo mi yi vulaka hi yo yi ni khunguvanyisa ku tlula na mpimo, ku hikokwalaho ka yini hi fanele hi nga fani loko ku ve hi le tikweni rin'we. Sweswo hi swo swi ni khunguvanyisaka ngopfu, kambe hambiswiritano khensini mhani. Nkhensini buti. Inkomu sesi wa mina. A khensa va fambise sweswo. Sesi laha a hi sunguleni hi ya twa ku mahungu ya misava ya awara ya awara ya 2 ya ta va ya yimise ku yini. Ku na sesi Lilian Hlavangwani, va fike va pfula kun'wana la se ivi leswi a hi fanele hi tirha hi swona a hi na swona la se hi fanele hi sungula hi tala hi kota ku pfula leswi. Oh, okay. Yimanyana sesi, ni sungula ni hetisa hala. Loko ni nga se hetisa hala hi nge koti ku tirha leswi mi lavaka ku tirha swona. Se hi lava ku va kota ku hi tisela nhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya 2 ku ya ta va ya yimise ku yini. Kusuka kwalano loko se va endle tani hi ko hi nga ta kota ku dzika mina na wena, hi kota ku twa ku leswi se i lavaka ku dzika i dzika i ku yini. Ma vo mhaka ko i mhaka leyi lavaka ku mina na wena hi hetelela hi languta loko se va kha va hi dzikela sesilili halaya va kuma tinhlokomhaka ta mahungu. Hi leswi hi lavaka ku kuma swona eka nhlekani lowu mingiseri wa Munghana Lonene FM. Kambe ke a hi twaneni ku mahungu ya misava ya awara ya 2 ya ta yimise ku yini hi lava sesi Lilian Hlavangwani. Afrika wa vulavula hi laha hi nga kona mingiseri wa Munghana Lonene FM, makomba ndlela nteri ha dzika ne ya na mtshemba, na mtshemba. Na ku tshemba mingiseri wa mehe kwalomu ka koho 0860 002543. Hi karhele ku twa hi van'wani ku hi va matitwele ya vo hi vahi ka timhaka letiwani. Hi lava ku twa wehe tanihi muyingiseri kwalaho nga koho ku wena u ri yini, hi fike njhani ka xiyimo lexi hi nga ka xoho loko hi kha hi languta ka khabinete ya le Gauteng. Na koho swi vula yini ku miyela ka mavandla yo fana na va MK na va EFF, swi vula yini ka timhaka leti hinkwato? Loko ku ri ka va miyelangi ve ri yini? Loko ku ri ku va miyerile, va miyerile hikokwalaho ka yini? Na we kwalaho nga kona hi ku timingiseri wa mina 0860 002543. Nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula. Wo sungula hi loyi nhleka. Na va xome minjhani Bali? Hi pfukele minjhani bava swinerekisi? Ah, ni ta tlhela ni ya cinca pasi, ni ta ri nghenisa pasini. Ma tiva loko ni tshama ni twa sesi Rose mufambisi wa xitichi xa n'wina kwalano, va ku don't fix what is not broken. Hileswaku loko wun'wana a ri ku lunghiseni ku fana na nkulukumba Cyril Ramaphosa a nga citizen number 1, leswi va nga swi endlisa swona swa government of national unity, ku ri na un'wana a nga na nkwikwirimba, a nga na ntolovelo wa ku a kokela ndzhaku hi mhaka ya ku yena i lava ku yisa mahlweni rintiho. Xo sungula i lava ku yisa mahlweni ku vaakatiko vo ndhawu yo karhi va kala va ri ku hluphekeni. Xa vumbirhi i lava ku yisa mahlweni vunhena bya ku mi nge ni ndli nchumu hi ku ni nge khomiwi. Xa vunharhu ni vula yini na vanhu ku za va huma va tele va ya hlawula a va karhata hi swilo swa vukungundwani. Loko ni hlamula swilo leswi nga ndliwanga nkulukumba wa le Sofi loko wa Mpanyaza tona. That's why a va na swin'wana va ku mapanyaza. I nge tholi, i nge endli maphorisa i nga ri i nga tirhisi Act 68 ya 1995. Me ni swi vone swa ha sungula ku laha a ku na mahungu. Se loko vanhu va ri ku teketeleni ka Cuma Mbiteni kusuka hi 2016 ku ya ka Tatana Mashego, swi lava ku ta vula ku a va swikolo. Ni vula yini na? A ni karhi ni languta leswi a nga va nga swi veka tolo la, va teke tindzawulo ta kahle to nona layani, va teka tinharhu va nyika va lavaya va Rice Mzansi, IFP na liya yin'wanyani liya PA. Swi PA swi hi komba yini leswiya na? Swi vula ku leswi swi endliwaka hi lava xifundza lexi xa Gauteng, kwala hi nge hi tiye hi kona ku nga ntsindza. Loko va vulavula ya Gauteng kahle kahle i New York ya South Africa, ku fana na loko South Africa hi ri ku i New York ya continent. Leswi ndzi ringeta ku hlamusela yini na swi dyisa mbitsi badi mati va loko mo vulavula swilo leswi swi vangaka vusiwana, vanhu va ka va lava ku susa vusiwana hi mhaka ya vanhu lavatsongo. Loko mayila vulavula wa n'wi vona na ku ri no ku na xikongomelo xo karhi. Hi ku anama ni nga vula leswi nga endliwa laha ka mfumo lowu a hi karhi hi vulavula hi swona vusiku tona, a swi kombi ku na mfumo, a hi mfumo lowuya i dokisi. Ma swi tiva leswi nge dokisi sivara? A ni swi tiva kahle, a ni tshama ni depile hi ku a swi nga ni loko ni ku i ri ni ku tsherela ni ku a swi ala lexiya ni ra hakwa xi tshama xi humini xi nga welangi ni ka xikwere, ni swi tiva kahle. Hikuva yi hlamuserile Tatana Mashego leyiwana ni ene yi na mbitsi ndzeni. Mina swilo leswi swi nga fambi hi nawu ku fana leswi endliwaka hi va Lesotho, a ni swi lavi ni vulavula hi swona ku tlula mpimo. Hi timinetse timbirhi mo ni vulavula leswaku hikokwalaho ka yini MK yi va humile ka leswiya swa nandzu lowuya. Vakulukumba va MK a va nga tsundzuxiwangi kahle loko va yisa nandzu wa vona va ku IEC a yi tirhangi kahle. Kulukumba Dali Mpofu tani ku ri gqweta lerikulukumba ra vona vana va MK, ku hi yena kumeka ka ra famba na Msholozi kun'wana na kun'wana, unless loko ku ri nkulukumba Zuma hi voxe vo ala ku tsundzuxiwa. A fanele va tsundzuxile ku lava nga humelela ro sungula va hakerile. Loko mi ya ka mintshamo ku na laha ku tshamaka tijaji tinharhu, vaavanyisi vanharhu, kun'wana ku tshama ku fana na le High Court va tshama tsevu, leyi le henhla ya Constitutional Court ku tshama 11. Se ni nge vuli ku mi ya emahlweni na nandzu, ni la ku vula ku hikokwalaho ka, ni la ku hlamusela ku hi xihatla ku hikokwalaho ka yini va nga yi mahlweni. Loko ti ri ku dibeni tihomu kumbe mi nghenile, phela va hlambanyile vanhu lava MK. Loko mi hlambanya ma ha ya kwihi na nandzu? Swi komba ku hi leswi hi ririmi ra vadyivanhlampfi ku hi leswi nge ku hava prospect of success. Va swi vonile ka ri hava leswi va nga ta kota ku va humelela ka nandzu lowuya handle ka ku halatela mapini. Swi fana na yini loko va ya mahlweni va kaya? Mata ku na vanhu van'wani bali a va swi koti ku tshama va nga hluphi. Mi kuma ku ma vona leswi endliwaka MK, loko ma tshama mi vekele enhlokweni ya n'wina, mi vekele peluka, mi vekele phete, na leswi swi nga laveki phete kumbe mi veke ngo enhlokweni, mi za mi jila ku fana na leswi ni nga mi byela swa dokisi. Swi fana na prefect yin'wana a ni dyondza na yona, a ni dyondza na yona a Russell Bungeni. A nga hlayi tibuku, xijumbana a xi tirhi, i fanele i hlaya tibuku. Yena a hleketa ku tsala vanhu vo bawa a nyika thicara va biwa swa pasisa. Swi ya fika loko a nga hlayi tibuku a tsala na vanhu lava nga ri ki kona. Loko mudyondzisi a ya tana pundza kumbe bawo a ya humesa xithikithi xo kumeka ku vanhu vambirhi lava nga va tsala laha a va tlangi exikolweni. Hi yini? I xijumbana ya xi vula hi Ace Magashule na yena Zuma. Loko mi lava ku khoma khamba sivara, tholani khamba kuloni. That's why me ni ku votiwe kahle. A yi ti 2026. Tivhoti ti ta komba ku vamani va ya mahlweni na tiko, vamani a va yi mahlweni na tiko. Vanhu a va yi va vhotisa sweswi va nga vhotisa sweswi sweswiwani, va nga vhoti vanhu lava yi yisaka ndhawu. Inkomu, 100. 100. 0860002543. Wena u ri yini ke? Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula. 0860002543 i 20 timinete yi nga se ba awara ya mbirhi. Awara ya mbirhi mahungu ya misava kusuka kwalano mi ya ka nongonoko dzumba na mina kwala ka Munghana Lonene FM. Un'wana miyingiseri hi loyi nhlekani. Ayi Uncle Pat, u pfukile? Hi pfukile, minjhani papa? U pfukile. A khensa. Leswiya swi nga endla hi nkulukumba Lesufi hi ku mundzuku ku va ta jika va ri la hina vanhu vantima va ku a hi va sapoti. Hi ku hi ririmi ra xidyahlampfi va ri it's a barbaric behavior leswiya. I nge ri loko u hluleka ka administration ya yo karhi i la ta phusha blame ka vanhu van'wana hi ku playa race card. I ri racism ya valungu a nge swi koti ku tirha na vona swi kwini loko va n'wi endle yini, va n'wi tsanisa ku teka leswi a lavaka ku teka swona nkarhi wa yena. So loko swi ri taniwani, hi ku ya hi mina ni vone ku ri move wa kahle. Ene na ku tirha na valungu, sorry, ni khomele, ku tirha na valungu kasi swi suka kwihi? Hi ku DA ya valungu ntsena phela, na vantima va koho. Hi yo mhaka holobye wa timhaka ta vuhlanganisi ku ri tatana Soli Malatsi, i muntima munhu yaloye. Hi swona sweswo, ene yi vhotele na hi vanhu vantima ku yi ze yi tikuma laha yi nga kona. So sweswiwani leswi swi nga ta swi ya humelela i ku ni voni ku this is a last kick of a dying donkey or dying horse. A ka ha na lexi nga ta humelela hi vona va ANC a Gauteng a ka ti-election leti nga ta endla, as long as ka ha fambisa leswi swi ni byeleni ku ya sweswi wa mingiseni lava nga heta ku huma kwala va vulavulaka hi swa maphorisa, hi swa mabanyaza swi i nge i ya xava movha ya 2 million hi mali ya state, i la ta nyika maphorisa va jikajika yo thembisa ku ri na ti-venture, ku na mihlovo leyi hinkwayo. Loko va yi scratch ya repair imani movha liya? Because loko mo cheka mapanyaza va lama crime prevention, timovha leti va ti tirhisaka i timovha tin'wana ta mali yin'wana ya le henhla swinene. A henhleni ka swilo leswi swi nga ku na ti-situation ta critical to fana na vo swibedhlele, ka xibedhlele xin'wana xa hala vo Daveyton, site ra Boksburg, if I'm not mistaken, va ri loko na mpfula va vavabyi va suka va ya va vekiwa a parking la ku pakaka timovha because va neriwa loko va ri xibedhlele. Hi na ti-critical situation ti hi tikiselaka as a tiko, but a ti le ku langutiweni just because mani a nga layani i la ta kota ku phusha swo karhi, a kota ku khavhara swo karhi leswi tsakisaka yena. A handleni ka sweswo, hambi nga ku a ha ri emisa, hambi a ri ni nkarhi wa loko heta sungula mhaka ya COVID, ku va na 431 million ya swa ku sanitizer leyi nga allocate hi vona ku kwale. Hi swona swin'wana leswi va chavisaka, loko ho teka vanhu lava swi ta swi ya hi nyika nkingha ku ya mahlweni, ku nga ta la ta kambe ku ye ku endleka yini laha, ku endleke yini leswi. So u tirhisa arrogant ya ku lavaya a va kahle, ku yiziwa hina laha hansi, ku hina hi ku valungu a va kahle, ku ri ku haxa wrong. Tanihileswi mi tshama kha ni mi khota nkarhi wa ku tala, mi ku loko ku ri hi ku himpela mi lava ku ta deliverani, ku tika yini? Hambi yi tirha na mi-India, hambi yi tirha na mi-China, ku tika yini? A yi la ta deliver. Mhaka nkulu ku ya ku korhokela vaaki phela. I ku korhoka phela, se ku tika yini? Why fanele ku loko ni nge tshami na yena xitulwini xa yi one ku ri so swi right. DA a hi ti tshunetanga ka vona, yi te a hi nge swi koti, se a va pfumeleleni va yi destroya vona hi vona. A ni tshembi swa ku ta yi heta 5 months a ri lani papa loyi. A ni vula leswaku moya wu le hansi ngopfu ku ya hi ti-problem leti hi nga na toho tanihi tiko. A hi ti byela ku hi ta kandziyela mahlweni, mara va le ku hi tekeni va hisa kwini, va hi yisa endzhaku. Munhu loyi a nga n'wi vekela, loko ni ta mi thaga ka Twitter na n'wina, ka Twitter ya mina ni ta mi thaga, ni mi komba ti-video ta yena leti a nyikaku ti. That's why mali mi twe nkulukumba mali mi va ku a ka ha ri na mali ya ti-slay queen, va refera ka mani, ka Mahile na yena na Sodi. Loko va ta va va humese timali tin'wani ta ka ni nga ta ka ni nga ti vula moyeni, va yisa kwini hi for birthday, ku ya tlangisiwa timali ta state, loko va ka ha na mali ya ti-slay queen. A vula sweswi nkulukumba luya, ene swi right hi ndlela leyi, because na EFF a va yi fakangi la, na MK a va yi fakangi. EFF a swi nge koteki, a swi nga olovi ngopfu ku va va n'wi protecta, because leswi va swi tiva ku va na case ya vona ya loyi a ri ka finance wa EFF, a ri ka mfumo na vo xikan'we kwala ka Joburg. So a ndzi tshemba ta va n'wi protecta, because na mahumele a ma vangi kahle. So swi right hi ndlela leyiwani, mara swi le ku vaveni because swi le byi le ku yi tekeleni vutomi haleni, a swi le ku oloveni. Sweswi ku le ku humeni ti-rates, va ta ku a swi fambelani i City of Joburg, mara loko mali a yi ri kona le ka province a swi nga ta tika ngopfu ku pima ku vanhu va ze va lava ku hakerisiwa ti-R200 ta ku i ta ku tiseriwa gezi kaya, va ku tlakusiwa ti-rates ku ya hi laha se ti nga tlakuka hi koho. Loko ku ve himpela a ku langutiwe swo swoleswo, ku nga tirhisiwi timali leti mi vulaka tona, mina xava i nga teka yona BM yaleyo ya kumbe yaleyo movha ya manyunyu, i ku ya ku patroleni a Alexander. Hawu, hikokwalaho ka yini yi nga patroli leyi nga ta kota ku tsutsuma kahle, ku nga ka ti-N1 na yini yini ntsena? Ni vula na hambi hi maphorisa kwala Giyani, Goodpat, va nyiketa tibaki ta ti-Nissan letiya ta ku hambi loko vo va yi vitana kwini a villagini a hi problem. Movha leyi va tirhisaka to tindla ma 2.5 million ku ya henhla, ku va just ku va va kha va jikajika. A hi sunguleni laha, hi sungula ka fuel consumption ya movha liya, hi ya ka service ya yona. A yi service kun'wana na kun'wana movha liya, a yi fanele tibaki ta ti-Toyota letiya ku hambi yi nga servisiwi, mara yi to famba yi kha yi rhana for the next 2 years. Liyani loko se ku fika nkarhi yi ku layitela malayita ka dashboard, yi ku byela ku a sa ha na ha fambi sweswi, loko no famba ni ta famba 3 kilometer, leyi nga endlaku i nga ni yisa ka yini. ri ka nearest dealership. Hi leti mabanyazi ako ya tsutsuma hi tona, ene ti-bra ta yena left and right and center. Loko mo cheka program liya ya na sisipani ya yena ku yi fambise kwini, a va ra yi fambangi hi ndlela. Ene na mina as an auditor, loko ni yi cheka from a distance, na swi vona ku a ku tirhangi ndlela. Ku na vanhu va ku tala va nga apply, a va consideriwangi. So loko mi vona ku va ku ri na matini kumbe ku nkukurimba ku a van'wana a va laveki, ku na khavhariwa manyala yo karhi. Mara ni pfumeleni ku hambiloko u famba enkoveni, a va ri lundza ri ta vonaka swihelo leswi ta se vuya kwala ka Afrika wa vulavula, hi ta vulavula hi swona, hi ku a hi nge tshami hi embrace swilo swa so as vaakatiko va tiko, ku ri hi ku i swilo leswi swi hisaka ndzhaku. Ku humelela ka Gauteng, ku humelela ka Limpopo, ku humelela ka Limpopo ku benefita na Western Cape. Maswi swa ku hi va hi ri xilo lexi Gauteng economy drive ya Africa, not just South Africa, economic drive ya Africa. So loko hi pfumelela ku hi ta ku hi mhaka ku black empowerment, matimba ya fanekele swo ka munhu wa ntima to another, a swi le ku yiseni hela, hi ku munhu hi loyiwani triple ni mi byela ku va spend timiliyoni close to 20 million just for ku ya tsakisa vanhwanyana. Fee ya vanhwanyana a yi ta pfuna vanhu vangani mali yaleyo? Nematweni. Khensa ngopfu, mani. Khensile bazana. 0860002543. Hina ha ri ka leyi project. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena, hi twa Afrika wa vulavula. Nhlekani. Muhaxi. Muyingiseri. Yeah, I'm really disappointed hi Comrade Premier Lesufi. A ni tshembe ngopfu, a ni tinga ku a nga ha deserve ku va a provincial leader, i fanele a va national leader. Mara i ti-exposini hi ku ya hi mina, mara a nga ti-exposa ntsena. Mhaka yin'wana yi nga kona hi leyi: PEC ya le Gauteng, muhaxe, yi controliwa hi secretary wa kona, va n'wi vitana Comrade TK Nciza na Comrade Lebogang Maile. Those two individuals hi vona va controlaka PEC ya Gauteng. Premier Lesufi i chairperson, it's okay, mara i twa hi vona. Hi yo mhaka hi la hi nga kona sweswi. Vanhu lava ni nga va vula na lava va fambaka na vona, muhaxi, they are hell bent, hi lero va tiyimisele hi tindlela hinkwato to collapse the government of national unity. So va twa swi va swi ri swa nkoka ku kumeka va yi collapsa through the provincial level. Hi yo mhaka hi tikuma hi vone Premier Lesufi va endle mabyatu lama va nga ndla wona, va appointa ti-MEC, va siya a strategic partner ka xiyimo ka nkarhi lowu hi nga ka wona, ku nga DA. Why ni ku is a strategic partner? I mhaka ku loko DA yi kha yi tirhisana na African National Congress kwala Gauteng leyi, a ku ta va ku na tinambara, hi kha hi katsa na tiphati tetitsongo, vo Rise Mzansi teto, va IFP teto, vo PA teto, ku loko ku va na swilo leswi va ngo i motion of no confidence or any other kind of emotion, hi kumeka hi ri na tinambara. Sweswi hambi vo mindzwani ku nga leswi va ngo i motion of whatsoever, ANC a hansi ka Premier Lesufi a yi nge kumeki yi kha yi humelela. Xin'wana lexi nga ta endla ku yi nga humeleli hi lexi: ni va twe nampundzu va kha va vulavula ka sister radio station ya n'wina ya Xinghezi, va ku vona va na ntwanano na tiphati hinkwato except DA. Leswiya swo mi kumeka ku va na a verbal agreement, minkarhi yin'wana a swi tirhi. That's why ku ve ku adoptiwa leswi va ngo i statement of intent from the national level. Ni vone tolo ngomuhaxi loko va kha va ri ka media briefing na SG, va humesa phepha ro karhi, va ku hayi no, DA yi drafte phepha leri. Phepha leriya, it is insignificant, ngopfungopfu loko the national structure va kumeke ku adoptiwa leswi va swi vuriwaka statement of intent. So lexi xi ni kwatisaku i ku kumeka ku humesiwe DA ka arrangement leyi nga kona a Gauteng. Ku ta hi ta hi ya vona leswi swi humelelaka ka timasipala leti nga kona kwala Gauteng na lomu ya vo Nelson Mandela Bay na kun'wana na kun'wana. So lexi ni lavaka ku hisa hi xona, n'wemuhaxi, i ku hikwalaya ka so called intention of intent, a statement of intent, ka clause number 16 yi le rivaleni ngopfu, yi vulavula hi proportionality. Laya Premier Lesufi lexi va fanele va compromise ka xona na team ya vona, a ku ri timhaka ta ku ina, a hi tekeni 4 wa ti-MEC, swi ku 5 ku katsa na mina, and then hi nyika DA 3 leti va ti lavaka, ku katsiwa na tiphati ta vo IFP na tetin'wana. A hi ta kumeka hi nga fikangi ka situation leyi. Se mara hi mhaka ya ku na timhaka ta control leyi yi nga kona, yi lava ku collapse the GNU. Hi tikuma hi ri laha hi nga kona ene. Kambe control leyi yi nga va yi kha yi vanga yini? Yi nga yi vanga hi ku vanhu va lava mi nge hi vo va nga na matimba. A ku sunguleni a ku vulavuriwa hi timhaka ta ku va tikuma va ri a va kha va famba hi N3 hi nkarhi lowu ka conference, se swi vula yini? Yes, that's why vanhu valava ni nga va vula, ni nga ta vula mavito va vona n'we muhaxi. To me, ka mina, they are well known antagonists ya President Ramaphosa, and va ti-antagonist ta President Ramaphosa. Va nga endla xin'wana na xin'wana lexi nga endlaka leswaku President Ramaphosa na vurhangeri byakwe byi tsekatseka. Hi kha hi nga rivali munhu wo fana na vakulukumba Masina lava va ri meyara laha Ekurhuleni. They are part of that. Hinkwavo vanhu lava, hayi ku hayi swi tivi, those are the internal dynamics ta ANC, mara ti kumeka ti humelela rivaleni sweswi, ti humelela rivaleni sweswi fikela hi nga fika kona. ANC Gauteng, they acted on bad faith loko hi ya ka timhaka ta GPU leyi hi vulavulaka hi yona, ene a swi nge khemi, ni vulaka a swi nge helo, swi ta hi khela matluka nkarhi wu nge za wu ya kule. Nemetweni. Inkomo. 0860002543. Mina na wena hi le ku kandziyeni laha. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena, hi twa Afrika wa vulavula. Hi sweswo, miyingisero Munghana Lona FM, 5 timinete yi nga se ba awara ya 2 ka Munghana Lona FM. A hi amukeleni lowu miyingiseri nhlekani. Bothet. Ahe papa. Minjhani? He vanhu, hi n'wina vanhu, hi pfukini, minjhani na? Hi pfukile, Bothet. Hayi, a khensa swinene mani. Matoyi Bothet, le ku fele ku hleka loko twa ku a ku zi a na ta tsakisa murhandziwa wa mina hi ku endla titatu leti a ta famba ni siya na tona. Ya ta ku yini ta ku Ka tika. Bothet, ni kombela ku mi xeweta, ni xeweta na vayingiseli va Afrika wa vulavula hi ku angarhela. Xa vumbirhi, ni kombela ku acknowledge mbulavulo kumbe mavonelo lama nga nyiketiwa hi the veteran Mr Mtombeni Teluka na xivulavuli xa n'wina lexi xa ku hetaka sweswi. I think they've said a mouthful. It's a disappoint, Bothet. It's very disappointing ku wena loko van'wani va ku right, wena i teka left, and vurhangeri bya wena byi ri right, wena i teka left because you think wena i superior and there is no one a nga ta ku byela. Loko mo languta arrogance leyi nga na secretary general wa le Gauteng, mi languta arrogance leyi nga na lexi one Maile na yena premier loyi, you will tell ku lawani i grouping ya njhani. And ku ri leswi ni vavisaka ngopfu, a ni tivi va hi teka for a ride, i nga ri kumbexani hina a hi kharihanga or of some sort, ku that we are doing everything that we are doing for the benefit ya vanhu va le Gauteng, and that is not true and they know it so well. A ntiyiso sweswi va swi vulavulaka swa disappointa. ANC a yi kumanga outright majority a Gauteng and nationally. Therefore, that draft va nga yi endla, the statement of intent va nga xi endla nationally, vonani i fanele i khoma hi tingana loko ri KZN va kotile ku va va endla swilo professionally and efficiently and smartly, so in the best interest ya tiko. The same applies to Northern Cape and then national as well. Swi ti swi ta tshamiseka. So out of 10 portfolios, then you chose ku wena i ta allocate 7 for yourself, as if perhaps a wu kumi 40 something percent. Ku ri ka u nga kumangi 40 something percent, you are at 30 something percent or so. Swi tika kwihi leswi endla ku vanhu va za va postpone, va postponini? Swi tika kwihi? Mi ta pfumelela na un'wana a nga vulavula a ku mi ta kuma laha ndzeni lahani ku na division leyi nga kona, and loko va swi vonini ku sweswiwani ti-portfolio leti ka lahani ti limited and ti ri limited, va nga ta tekisa matlhelo hinkwawo, leri nga hala ka right na leri nga ri ka left, but at the expense ya deal leyi nga kona nationally. And they careless ku vanhu ve yini, they careless hi mhaka ya service delivery. Ku ni komba loyi a humaka i swi vulavule kahle ku ri mhaka ya ku nyanyuka, munhu wo nyanyuka a hle ku ri a va impulsive, a wu hleketeleli the consequence of leswi nge le ku swi endleni. Kambe mi ta ku ku nyanyuka ka yini? Hi ku loko ni tshamini la mina ni i ri yena a nga lavi ku tirha na vanhu vo fana na valungu, ti-racist. A nga lavi swa ti-racist, i lava ku tirha na va ka vona. Se le ku tirheni na va ka vona, a hi mhaka ya ku, i mhaka ya ku kumbexana i na policy yo karhi a nge he fambi yona, ene mi n'wi nyikile matimba, hi yo mhaka ma n'wi hlawurile ku a va premier. I premier i hlawurile ku a va premier hi the very same racist leyi a vulavulaka hi tona. And those people a va ti a va lo tiveka laya, va vekiwe hi ti-voters. And you must accept the fact ta ku ANC na DA va khome majority laya. Threshold ya vona yi le henhla than any other party. So it's not about you in an attitude towards a certain race, but it's about the voters va nga vulavula ku hi lava swilo swi va so, hikuva ku vonakele trend yo karhi all along for the past 30 years. Ku na trend yo karhi ku le ku deteriorate-eni. Alexander, ku ri swilo swi ku ri loko moya laha a nga kumi pothole today, ya kuma pothole a nga kumi pothole. Yana ni ku ri Botwe, yana ni ku ri ni tingana hi nkarhi wa Nghunguvela, that place, it was the best. It was the best. Ngopfu kwalaha Civic Center. Mara hambiswiritano, nkarhi wo hi siyaku eBotmodis, ni khensile swinene. A Civic Center ya le Ekurhuleni hi yo yi nga hlakala leriya ra ku khale ka khaleni a yi nga ri xiswona leswi namuntlha yi tikombisaka xiswona, kambe hi ta ku yini, kumbexani ku swi tirhela ku lulama. Xin'wana futhi mo hi, before ni hambana na n'wina, ni congratulate lava nge te va ta cembuta, va ta ku fumeni hi 2/3 majority ne. Va ta cembuta ANC and then vona va ta teka government. Congratulations to them as they are ku sweswiwani president wa vona nga president ke, as they said, va kha va hi karhata la moyeni. Hi swona, Botwet. Amen. Amen. Ay ya, kambe hambiswiritano ha vula tani hina hi rihi. Munghana Lonene FM u tiyimiserile ku kaxela minongonoko leyi nga voyemeliki etlhelo ro karhi. Hi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambanahambana ka wona, kambe mavonelo ya lava hoxaka xandla ka minongonoko i mavonelo ya vona vinyi, ku nga ri ya Munghana Lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi. Munghana Lonene FM, makombandlela.